Ŋa, o 5 mois n tampille nda segun lenki gelli 2019. O ga xadanŋa sora be kenne suratu Sajada, sujudiyen pin konnen cora. O ga da aye kebe xara xadanŋa ma ayum pilli, kenne gella numéro ŋa 11 kate 12. Allah subhanahu wa ta'ala a da ɲamarinde ɲa annabi ɲimmen ŋa ke dingara kundu, nantana ko xuranŋe do bangeye kamma, kebe ga satu lagana kimana, kebe ga yonkini lagana, tege fobe ga yonkini lagana, a na konŋi danŋa tege fobe geni. لأن الله قال قل، بمعنى قل لهم يا محمد. A konŋi danŋa yanke ŋanne binanti manne, يتوفاكم ملك الموت. Malakul mawti, a ya ni xa yonki lagana, a ya ni xa satu maxa fanka. A ma boxoy de, Allah ti, الذي, a ke malaikan ne yani, وكل, i gede be sindalle maxo, بكم, ta xa yonkini laganden ŋa. Ke ɲamari ngiri nke Allah noxu, to ɲongunda na feti de. Na ɲamari ngiri nke Allah noxu subhanahu wa ta'ala. ثم إلى ربكم ترجعون. Sage katta xa kama ɲana xa suga sage de kattay. طيب. Malakul mawti, kalla malika. Qur'ane de xiri ke toxowa. Malakul mawti, faren cunnan da xiri ke ya kalla malika. An ga ɲaŋana a muku manga safante ŋalla kitabu ni ɲogoni ya, kitabu beni i sahaba nga ma gabo. Nanti kalle malika toxo ɲani Azrail. Sonunko ɲimme yogoni xili nanti a Azrailu. Idan Azrail ke feta toxo haqiqatan. Qur'ane ma xiri Azrail. Xo hagada mugu moxo be. Fare sunna sebetinten tono ŋa na malaikan ne ke xiri Azrail. Hara xawrana do digamun ko moxo ŋa Azrail a toxo ni kiya. Mais o kuti Azrail. Azrail a na toxo. Xa ken toxo yimme o ta sahaba feti ke ɲa yi. Idan, toxo ke lesilinŋa yogoni mufassir nun daga nanti Yahudin toxo ɲani. Yahudi ni ɲani i ga da xirti ke toxo kundu. Bawoni Yahudun xannen ŋa awre yani gelli tege fo bure key. Tege fo bure key. Idan, ken bire ke ta gello xa ga na ɲa ke ta o ga na kote ke ala halaya. Ken ken na fo bure ɲayi. Xa ga na ɲa o godo ko nta tuwa, o tuwa, o nte ya, o tuwa mbela xun kamma ya. Fo bure fete ke ŋa. Sasa, gella ga na ɲa ke ta o godo tu ke ta nanta toxo feti Azrail. Idan, haqilanto. Soro be ni ga tonŋo mulla, i ga mulla i nan beti moxo be Allah gedi ɲamari. I ga mulla moxo be fare ŋa di hayatunde bari nan bere ɲiɲe ɲaxen kamma na Allah batu ɲa moxo be i ga mulla i xa nan beti kundunŋa. Gella hara ga na ɲa lakken do Azrail o demi, an xa na se an na saga toxono ŋa fonno fonni. Ma ga n daga ɲaŋa n daga jikku yi ke ta. Kalle malika a toxoni ke. Xoro maxati Azrail. Idan, kiyano go taxada ŋa a ma sere toro, Allah nda be sindi, Allah nda ɲamera ni golle ɲayi. A ken ni golle ɲayi. Awa Allah yimme anda be sindi haku ɲonkini lagande ŋa. Xa ke su falle, a xa kunda ken su, xa su sagene kata Allah ye. Legere na Allah no kuwa. ولو ترى, ne bangalla nga ngari, إذ المجرمون, haqqeti kebe golli buri ɲangano. Allan kutano ŋa, kene lahara bara ɲayi, o gana meɲino ŋa. ناكسو رؤوسهم, i munjimindindano geniya, kende ɲi yagundi raga. Way, i gi biri Allan kute fini beni kamma, Allah di gollun koyya, a su su ɲa xafu. هباء منثورا. A su ɲa xafu. Ken bire ke ta, yagum maxa i di munjimindi. I da me ku gollen su bono maxa. Wallahi gollen su bono maxa. Allah ga nta bonondo ku maxa. Ken bire nimisiyen karandi na ti manne. ربنا o kama. أبصرنا. Sasa finŋa o da su wori. Wallahi gollen su xura danga. Fini ŋo gidi sima moxo be janxani me ɲi kundu. Sasa du gollen famu. وسمعنا, o terinke o digamun su mugu o di famu xa. O ma xempe mu ke bane o di famu. Gollen tonŋon da garen su xura o danga. O da ɲi o ɲi xafun kamma tonŋon to maxa. Xa unhu. Allah fu be o xa ga murnanga keta. Ken mane فرجعنا. O no mulla no xa sagandi katu duna. Akbar. An no sagandi katu duna. نعمل, ken bire o xa na katu golle ɲaana. صالحا, golle sirenŋa, إنا موقنون. Kebe o ga da ko danqanaxun tancoro ɲantoya. Axini ku digamu konŋi bara feti yere. Digame su ga du dingira ɲaneyi. Ku digamu i nan xaw ku konŋo duna yereya. Duna an ga betiniya toujours an kene tonŋo ɲamurnu. ولذلك قلنا لكم أن الرسول عليه الصلاة والسلام قال: الحق ضالة المؤمن حيث وجده أخذه. Tonŋon na muminin canku fo ɲayi. A ga di ɲi noxu su a na wutu, an ta sere tirindini. Tonŋo ɲani, a bogu lemine ɲamene, a bogu kebe mene, o nte sere be yime geni. Non, non, tonŋo nu tonŋo ɲa, a wutu. A ɲa foni. An ken be tolonŋon te ŋari de, an be ga kanna Allah yi. An be ga mulla nan beti moxo be, Allah ga di ɲamere lan kama nan ta nan beti kundunŋa, a ɲa fonu tonŋo ke. An ga di ɲi lolo, fare ŋa di senni ki alayhi salatu wasalam, nan ta mumini ŋari tonŋo ɲi noxu su a na wutu a direct. Tonŋo nu tonŋo ɲayi. Daro du tonŋo xibaren ko. Tonŋo na Allah yayi. Maxa bara tonŋo, an ga na bara tonŋo, an bara Allah yi, an bara Qur'ane ya, an bara silamaxu ŋa, an bara silaminin xayi. Silamaxu do silaminin nta bana. Yo. Silamaxu na dina ke an bare. Silaminin ni dina ke deberindinda no ɲa ken no soro ɲayi. Kiya différence ni naxa. O na famu. Idan, ken bire ke ta tafsirin ŋo. I ti o ku digamu ku beni ko Allah, o na mulla ya sasa golle ŋa su xura danga o da famu. An no sagandi katu duna. O ga na daga o xa na kata golli ɲaana, gelle gollen fo sirenŋa. Sasa ken bire o kuya, danqanaxun ta yemmu ɲaano ya. A ga nan xaw danqanaxunu sasa ya. Tuwano ku, xoro ni terenka de. Xoronduro xoto xoro ni terenka. O ma giri o ga kore ɲaana ke digame toujours. Na ɲilla jokka kamma, o no digamen ko, o na yille digantana sakka kamma nante xana tuwana xullun korosi. Toujours ku digamu ni konu kunduwa, xana xa hakkile toxi. Si tuwana burun xa geberi ɲiɲe ɲaxen kamma. Inte kanna Allah ya, inte kanna faren alayhi salatu wasalam nanti da sunnan cor. فإذا ما تكلموا كأنهم أعرابي يتكلمون بلسان فصيح بلغة العربي. I sefene ta arabin xanne ɲa, fasihu ɲani, i nenu linŋu ɲani. An ga na mugu a ɲaxe gante antini, a na ɲi fatan binde ɲani, soninke ɲimme yani. Xa an ga na mugu antina ke ɲimme arabe ɲa dubani. Axini, yonki linŋu battana ngabo, digame ɲa geben kiɲonoya. An ga ni mugu antini, machallah, peut-être ke na arabe ɲimme ya. A xara Saudi ya diplôme ɲana maxa. No a ɲi Misra ya. La ke giri Syria, diplôme ɲana maxa, sahih, diplôme ɲana maxa. Axini, sere gebe wono nga sefene arabin xanne nga ke mu Qur'ana xanne mugu. Saddiquni, ke digame xana saxay. Ay sefene arabin xanne xantu Qur'ana xanne mugu. Ay sefene arabin xanne nga silamaxu sariya ndaga moxo nga antatu. Xeeri ŋa arabe yimana arabu ku yiga arabin xannen kono, a yimen arabe ɲayi. A arabin xannen kono, anta musuka arabe ɲana yime, a arabin xannen xa konŋo. Xa biranbe a dan kengana me kita digame kamma. A gara tu yimmiya. Nanti janxanu fini ku an xa an ŋitu. An xaranŋunte ɲani, machallah. Fini ŋa ŋi seda. Karma ŋa o digamen ko ŋa nanta a i ken arabe ɲata xa yima xara. I xara fo nata ximla to siri. Parce que a wotu nanti i gama killen kane ko tan kane su. Pili taran fatali wariyan kan noqe go waci. A ga ra tu digamun buga hana fillo sikota. A ga ra n sefa xanne ke mugu. A ra n digamu ku daga moxonta. Karma waxati nan danga. Non, nke arbe ɲaŋi ta nke ma xara. Wala n xara de nke mulato fonni. Voilà, parce que a wo nanti sere be ga na de sarantu. E xaw ku ya fay ku fatan binnu yimme duru. Sere na daga xara, o do wori soro daga xara Misra, mi daga xara noxu tanni ŋa i ri. Anti noxo ku, i ma hari kelenke al ibtidaiya ɲime gere kebe ma joppa. Amana mpeto ko Misra ngara lo momboronde, ma Saudi ngara lo momboronde. Mais o di wori o yingi ya ak no ni tuwa. Tamma mesine i ga no ŋa. An ga na masala su ko i ga mulle ni tuwa mbala ko mboten sutu, i na ɲaŋa maxa gajaŋe ŋa mene, an ga na fayi mene, hadamare me ga na 80 sine bira mene, yeli kota saga wankin tabane, a matani filiya, a ji haqqe nge me kiya mene, men di digan dambo xanu ko axi. Soronda an ga ra daga nan tan nan xara. An na Allah kitaben famu, na sunnan famu, na li na tonŋo do gare fatan panso danga. Kebe gene bid'a xana koyoya. Kebe gene shirka xo xana koyoya. Xa daga han kun finda mba ko soronda ŋa, fu be gene falsafan tuwaxu, philosophe tuwaxu. Ke xana fanna, hada fannan akhar. Ke xana fanna tana. Ma dinan ken xalle ngene kebe, o ga ra n tirindi kebe dinan ŋa. A ko ŋo danga na Qur'an do danga. Xano, a tele digame ngori ngori ya, pourtant ken pili pili, an ni mo, usa ku mene kun tuwana ngoro ɲa mene ku, inda sigi yitte ngure derebe hakke nga yitte kila o konanda. Ana kinyi ma hakken ko ke. O kuma ga purana yitte ndere hakken tu. Ora khayya Qur'an. Qur'an kitabun anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala. Sahih. Yatakallamu bil lughatil arabiyya. A sene arabin xanne ɲa ke. Mais xa arabin su an kata taxuna ga Qur'an tafsir ni ba. Non. Xorna tonŋon ko meda axi. O ga mu tonŋon ko meda yere. Lahara koto or mara me jelgi. O ga daga me jelgi jahannaba xanne ŋa. A, yagu duro. Allah gani na katanga. A yagunte yande axini. O ga na daga me ɲi jahannaba. La hawla wala quwwata illa billah. Me ɲi min taramulu na ko de, xa fukun na ko wa. Xa yagunte ni. A yagunte ni de. Allah gani na katanga. Allah ganna ligari moxo sere ɲa. Allah ganna kisi tange joŋa. Xo gana me ɲa aljanna noxo, Allah o su soyiniya. O suna ɲaxali. O ga taxuno, o ga duna ala halan kono. O ga ɲi duna mene, o ku bire France, ano, o ku bire ke jaman fulaniya. A, o ku ɲi dokiya, o ku ɲi dokiya, o ga duna ala halan su kono. Kembere wo xeeri noxo ŋa. Ya Rabbi, Allah ga no ɲa xeeri dunko. Allah ga na ligari moxo sere. Tafsiri ŋutu. Doxo ke gabo mana be kam. Digame ɲa gebe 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 lini. I ga digamu beni kono an da ŋa arni. A ɲimi mi lesimina. Arabin xanne ke me be ga bakki raqu ŋa nanti diplôme gume ɲa fay ke, ma doctorat ɲa fay ke, mais a ɲimi Allah simene quoi. Allah simene. Allah simene. An digame ŋa na gobi kamma, i na ta xa kaw duwa mena ɲa kunda. Kundum pede axini. To ŋo ŋa na ro xorna ko meda. A bera ŋa na ro na ko na Qur'an di. O maxa mexe toxo, o na dangi kembere. Fini no ma kundo. O yi mula har kumbene. O re mun na daga Saudiya, o re mun na daga Égypte, o re mun na daga Syrie, in daga partout. O yi mulla hara xumbene, xa o ga kebe mulla fagara kono hara. O na mulla in daga i nan xara silamaxun sariyan xara. Bidabt. Ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. O na kiya mulla. I na ri na dinan Qur'an do danga. O gadi fube de baro gadi si masire ɲana bidangeni, i na a Qur'an do danga keni bidanya. Mpaba nka wungida. A xari kede barde, xari ɲa hasara fono ɲima xa keni bidanya. Xoro maxa bara i xa danga i gana ke ko. Xoro xa maxa bara. Parce que fo yogo no debari a dalil nta maxay. An sere kita dalil ko ngandang ne. A xa nan xawa nan kalima karanga. Xo mo gero ga misale ko mu tusu. Soninkara. Misiri gebe president Soninkara suwana. O gana salli, salli mpalle o fa duwa nga ɲogo konglo. Ha? Misire nsalle falle nga soron suna ta xoro almami ɲime sudora kullome. اللهم صل على محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، الفاتحة، بسم الله الرحمن الرحيم. Mais ke dalil ni min afi. An gana almami ke me tirindi, ke be ga kane. Nan ta xara moxo ke wacca, numulan na ke dalil ngara, har ke wutu kan kitabe. A tirindi sara, an na se, ara di kitabe ko nan da. Anti arsala, arsala ke be goma. Anta lawali, anta sani. Anta muqaddimatul Izziya, anta Asmawiya, anta Lakhdari, arba'atu jawahir antay. Ku kitabu ana Afrique o gi xaranga. Ku kitabu no gi xaranga antiya. Axini, an ga ti ke ɲagunte yani kembre. Kitabe be ma an ga xaranga nantay. An xa kata man kun kun soro an kita. digame ɲa ko kebe, fube ga ko keme annat a, ke kundoru kuwa delile ɲa fay ke. Hara gana ɲa delile lampunte ke. Kemar tuwano na fay delile ngoyi de, xa lampunte yan. Ke ke ɲampo sunda. Xa fo lampunte yimme ante janko fo sahante. Allah gani ndaga tanga. Allah gani tongo wurgi. Xorondoro xoto axini magri nga kun tuwaxu ngana har do xowa. Anan xura. Tuwaxu gaboye ke, Allah ma ke ngor jaxi seren su. Anno kitabe su gari, mashallah, ustaz Allah andar sun kinnanga, mashallah, anna famu, anna, mais Allah ma ke wor jaxi seren su ya. Xa buccinne ke bangara xara, anan xura, ana Allah, bam gabo de. Xangana digamu noxu su, mangana kite su ko, wala noxu be maga mu Qur'an danga, ko soron danga, a, ke de wore ma ke mu Qur'an ɲimo danga. Xa a ɲin ke ke ma kundo, a xa fi gulle fe. Mais ke su ke fe na ɲimo tele ngon tawo yenda ndoro ko te ɲayi. Allah dungen kamma dina ɲani dina mbane ya. Xa wujune kitabe ko me a su fo, a su xafu. Axi, kente fofo na fana. Allah ganna haqil seɲo wada. Amin. Tafsiri ŋotu. Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. Ku golle buri ɲaŋano. Ya gumma xaydi yin kollon jimindi Allah da ŋi todo gollen sufamo. O golo kebe mulla no sagandi kato duna. Kudo xana golle surunde bari golle yani. O ga ɲi kamma i maɲanto ngene. Saso gana sago, on taxa sagene kunku. Kebe Allah goro ko wanda nga saso. Dan kana ko yanto o sage mo ke o gana sage sono fo sere ɲande barni. Axini ke sumu ni nimisiye ɲanta fo sirono. Harbani. Allah ganto ku nimisindi. Ko Allah ganto nimisindi lahara. Sere lahara no Europe, Afrique ɲana nga nari, an na ɲa batra, nkili tere nga. An na daga kara ya, an na nimisi, an na ɲi ala hali nga axini ndo joto ngir kebe de bari. An na nimisi, an ta hari ngana sage. Kella sirono maxa. Xa lahara fe de. Lahara fe. An ga da ke an daga sefini. E Yalla ntirina nga maxa wa kono. Allah ganna sirondo maxa. Amin. Tafsiri ŋotu. Walaw shi'na, Allah ta gandilingin ke Allah dan. La atayna kulla nafsin hudaha. O ɲi kinindine ɲana yonki su kandeyenga. Walakinna xa ganta manne. Haqqal qawlu minni. Diga melli nan cebeti nangirin ke Allah noku. Sahih. La amla anna jahannam. Mingedi jahannaba raga ngada faga. Minal jinna, gelle jinna kafirni nga, wan nasi, ado soro be ni gene kafirni nga, ajma'in, isu ko manto. Jinnan kafirni, saran kafirni, harim remu. Mingedi jahannaba fagiya. Ke digame, a sebetin ke Allah noku. Sahih, ke xana tongonga. Allah ma toɲonguni de. No, Allah telengun taxuwa. A kitiya. Ando noku be gam fatantanda am fatanta. Bawna Allah da Qur'ani ɲankandi. Na kina annabi ɲimmenga. Nanti nke Allah na mulla xani mbatu kundu an na kiɲandi nko mo annabi ɲimmen ni kiɲando. A ɲeme. Sere be gana bara, an gana daga lahara keta. Maxati, a, o kuma simo golle no kunduwa. Parce que amma terinke yere akiri. Terinke yere ya. An na kati finin famunu. An kana katu du korosini. A, ken palle lahara kota nga nimisini, Allah ganto ku nimisindi. Sasa Allah ti manne. Ke yani digamen tongo nga a ga lejimi gellin ke Allah no ko nanti manne mingedi jahannaba faga gelli jinna ni nga do gelli soronga kelema kiritu kunduwa. Jinnan sufe ado seren cufe. Jinna kafirni. Hadamaren kafirni, parce que hadamaren kudo jinne ni kusu ambana. Kafirni no silami ɲaniya. Kafirni no silami ni ngoy moxo be ani xay kunduɲa. Awa ini jahannaba faka kuɲa. Ajma'in, isu ko mantong me ini jahannaba no xonga. Allah ga no kutanga. Fadhuqu bima nasitum. Allah ga ni rondi yimben no xanat manne. Xattemi. Tu fondanga a ga da ɲi xaga mungu. Liqa'a yawmikum hadha. Hake kota gemmalle ma yenda. Wallahi. A da ɲa xa mungu lahara riyendanga. I gana ta mungu lahara dege yendanga wuren manne. Gollu beni ga ɲi bakka maxa. Kun fete gollu suru. Awo xanda lahara nakariya. Kun gollu ɲa ɲi bakka maxa duna. Sasa, kun gollu ngu sabati na ɲa kella an gollu ngeni. Awo xanke mungu de. Awa sasa. Xaga tele dingira be kendi jahannaba. Allah ga no kutanga. Hadha. Ke yani gelli nke Allah digamenga. Inna, nke Allah, nasinakum, o ya xa toxono. O ya mungunu, Allah nta mungunu subhanahu wa ta'ala. Sifatu min sifatillahi azza wa jalla. Kelima li ti munguyen kara ɲayi. Mufassirunun ti ke mana na manne Allah ga ti i mungunu gelli yangan xate dunkonu ya. Inta fo kongi danga. Allah ken xanta mungunu subhanahu wa ta'ala, anta mungunu anta trompe. Ken Allah ya. Sasa Allah ga to o yi mungunu ya, i ti mana ndanga, A ni toxo jahannaba yimben noxo ɲa xo, hadamarimme ŋa na mungu do fo ŋa anta simmene dey, janko an laxe ŋa wurna an ga xibaren kono. Misale kara tuwanu ndigame. I ti sero filli ma siko koso ŋa. Wuccinne su xasu njatu zinari bane kena ta ay fono toxo a ke a warni bogu de xa fono toxo. An ken xa woni nta har sefena an xibare, an ti no xo an tono ina dangan ken. Ke bane kena ina ri fono ina dossier fa ina fono toxo, fono toxo. An ken xa wono ŋa an ti no xo an tono. Sere i ma tefana an ken xibare ŋelew. A xi loxoyen no ne yoga fa ke gidi saxan kamma. Awa lahara kota ŋa jahannaba lomu ŋa na ro ke ala halani. E walla yi toxo no ŋa xo an ga na mungu do fube, an kilu ganta xay. Allah ganno tanga. Wa dhuqu adhabal khuldi. Allah na ti sasa xatemi dume ɲangan xata. Ke yangan xata dattintey. Dattintey de. Awa Allah na ta xatemi. Allah ni rondi. Man siga Allah ga temuyen kono, temuyen xa wona ay ke fanke fina. Bima kuntum ta'malun, kebe xa ga ɲi ga debarni. Sahih. Fana ke falle, a ti, "Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Inna nasinakum." Ira ta xadamane, "Wa dhuqu adhabal khuldi bima kuntum ta'malun." Ara tamunde ɲa ko. Qur'ana wo tamunden kono. Abdullah ibn Abbas, a do soro be ni ga xa moxo. I ta mana ŋa ni tamunde ke ga ri ni kunda, mana mpeti xo, i da jahannaba tamu i na ɲille baka. Ken mana mpeti ken. Awre ni fa yangan xata none yogo a temme sasa. Ke ɲangan xata none ngem dem nan saki kamma. Voilà. An faro na alhalan tora yogo a noxo. Ken me dem nan saxan kamma. Tamunde ke mana mpay kunduwa. Ke mana mpeti na tamu nan bogu, na ɲille baka no. Tamunde ni ya ke yangan xatan foso. Madame ke walla bada. Ke xa faga joppira ɲonkin kamma sasa. Kembere ke yangan xatani ko xan message na ŋata. A gabe gabe yanno. Allah gana toxo da kumba. Jahannaba ke a gey. Wallahi daga no xufe. Allah gana ko sokisey. Xoronduro xoto de. O jikke ŋa Allah yi. Wallahi ma Allah yampo ma futundu bene wul ko. Mo ga ku bene deba. Xa toujours gollen ken na ɲoma xata. Fattaqullaha bima stata'tum. Xa gana keno Allah ti fube ma moxo be xalaga ya. A tunku na Allah yampono ma. Allah gana ko siyampo ma. Tafsir ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala. إنما يؤمن بآياتنا الذين، إنما يؤمن، a na ta ay tongondindin. بآياتنا، tinke Allah ayunga ko. الذين، soro ɲa ni, إذا ذكروا، gelli geni simmandi, geni wajundi, بها، ta ayu kuya, خروا، i na xanu, سجدا، sujudano geni ya gelli Allah subhanahu wa ta'ala ayen danga. وسبحوا، i na Allah subhanallahi n finko. وسبحوا، i na subhanallahi n koni, بحمد ربهم، ti kaman tigandunga, وهم لا يستكبرون. I kumbete dundorwa. Kawdun to feti kunga. Al mustakbiru. Kawdunte, dunte, ewa, dunte nga xulante ɲana ke maxa. Mame jikku bure wori. Xa a ra tuwana gebe kiti lenki. A ra tuwana gebe kiti lenki. Kawdun tawo. A daga tuwana gebe lenki de. Yawa. A ga kawdun tawo na fo a ga ran jikku ŋa ta axi. E a nan golle ke so a borondini falle. Manandu korosi kenga. Tuwanon xa kawdun taxun xanu manne. Kawdun taxu sum dangi tuwana danga. Biranbe keta angari masala ɲani ar ɲangiri famu yi kitte be ko a ɲimeri wore masorondi ko nanti ke usa na fasirinde. O ti ke famu fami kitteya. Aran ken xalle ke ganta bana. O kudu famu kiya, alli anda wori xalle ke yani sahaba ngadi ɲan xallen pete anna ko annata a ɲimma xa ereri nga kunduwa, me xa jaxanu a xininde xibarinde ɲa, nda bahasunde bara kamande ɲi kiyani. Ke lawa ɲana. Ala ɲana xadi xigir ko moxo be, kundun xafe, xa toujours ke kiteni manne, a ɲime ala hala moxo ndanga. An gana bahasu ɲanata, a, ustaji, an gana ko moxo be, nde bahasu ni nde bari, mais harsa ndu wori n xalle ke, ndu wori harsa na fo sirenga. An gadi kebe ko mayinge wala xande ɲingay de, kiya a koroni hakkilenga. Ke su lawa ɲana golle noxo. Xa maxa ɲa fofo an ke nga sagandiniya, fofo an ga sagandiniya. Tuwana gena fofo kunanda nga awre di bahasun kiɲanga de. I gada fofo kunanda nanti ke kundu ustaji, ke famuyen no kuma kundu, en tant que ma kundu. Awre ni maxa wara kundu de. Daga bahasun de bara kamma. Daga bahasu, anna tongo mura harsa. Maxa sexe i da nanti gelli nke bucinde, nke ni famu kuna, sapra pele nga tamuroni. Non. Na to serengi kite su a ga kona su. Yille kate xadi. Yille kate xadi. Kena ɲime danga sikirti xore go. Allah ga ni ndaxa dema. Allah ga na legeri moxo sere ɲa. Na kisere tange ɲa. Tafsiri ŋutu. Allah ti manne subhanahu wa ta'ala, تتجافى جنوبهم. Sahih. Soro kube ni ga tongoni ti Allah ayu. Gelli geni simmandi ti ay Allah ayunga, خروا i wexenne سجدا, dumaxa yanqandindano geni Allah ayendanga. Sujjada, sujude ke mana na dumaxa yanqandi ayendanga, nan dunge ayengedi kebe mur, nan dunge kendanga. Iwa subhanallah yin konne ɲa ti kaman ti gandenga bawni kunna soro asar darufe. Kawdun to fe. Kawdun ta xunti diga mun noxo. I gollun to koyni. I alhalan to koyni. Hakkilante yimen ti terenu kundunga. Allah ti manne. Kuncoro wa ma xan kuto fay ke. تتجافى جنوبهم. I karani nga latono. عن المضاجع, baka soxono kuninga. Baka soxoraninga. Kenna wuro ɲayi. Kuntu xenxene xo ku moxo ke. Wuro mu manga xiri ni ma yille ngana kere. Ku kundu i wurun cikki Allah danga. Allah ga na no ndo xada. Francin ko tibabe ngol ɲangana. Ke mono wasu maxa de. Ko su wara hala ke moxon. Wurun cikke. Aman no wasu maxa. Allah ga na no wondi. Ya Rab, Allah ga na no wono danga. Awa Allah ti manne. Subhanahu wa ta'ala. يدعون ربهم. I gi kaman batta. I wi karo lato nini bakki soxo noxuninga manni danga. Allah batiyen danga خوفا, kanuye kamma gelle Allah yangan xatanga, وطمعا, ado tamexiye do nateye danga gelle Allah nemanga. ومما رزقناهم ينفقون. Tabaidiyya. Awa gelli kebe inke Allah ngada wor jaxiya. Iwa nafaxana naro Allah killen. Xoro maxa bexilaxu, xolen ko garni wore bexilaxu ndigamuyen. Maxa bexilaxu axini. Antam maxa, antam maxa, xa maxa ɲa bexile de. Kenna maxa siganga de, a maxa ɲanga nanga jikku. Non. Antam maxa, antam maxa. Ken ken ni keɲay. Xawa maxa nsage na ɲa bexile xadi. Sefene do ku ɲa baten. Xolen ko garni wore kundigamunga. Ewa darsu ke noxonga. Allah gani nda xatanga. Allah ti manne subhanahu wa ta'ala ku soro kundu. Iwa kanna Allah yangan xatanga subhanahu wa ta'ala. Keɲan sigiri wuron cigi. Iwa tame xini a gana nataye nga gelli Allah ne manga a gana aljanna. Allah gana ɲongo danga. Awa gelle fo ke ben ke Allah ngada wor jexe we na farana ro Allah killenga. فلا تعلم نفس, yonki suntatu, ما أخفي لهم, kebe gede fogundiya, من قرة أعين, gelli yaxe sowo foya, ma yaxe ɲaxali foya. جزاء بما كانوا يعملون, kenne tugado a gaɲante kebe i ge ɲi ga debarni. Manandango faga bire ɲa sasa. Sere suntatu, an gollu suru ko an gollu buru, kannan fungi fune. Sere suntatu ko ngananta i ke gollu suru ko an fungi gollu buru lahara. Wala xa i xencende be gano nga sasa. Ku an fungu. Non, Allah ta ken ko, an ken ko liyangana bana. Parce que ken xatuwa ko galli nan bango danga o ga bire ke sasa. A hawajani sobo yo ko tara Allah ku takati. Xana to ko kumpa ɲani. A ɲa xentiya. Est-ce que gol suru ko a gabunu ba? Ma futundu ku be ga bakka ma ya gabunu ba an ken to. An ken nan gol ɲata. An nan gol ɲata. An nan gol ɲata. An na du tanga fo burenga. An na fo sirende bara diga mi a golle ala hala. An na ro du kamma. Allah dungen kamma la har ko tangana matene kende ɲi gol suru ngai fungo gol burunga. Agini hakkilanton tele kunduwa. Iwa Allah batta kiyen do wuronde. Xa harsa, an gani wurantino ko yana Allah nkutano. Tanki kige duma yan kandi moxo be. I digan kanne, i ɲangollu, i alhala, antino xo. Masha Allah. Allah ganna wari jogo xay. Komo nga Allah maxa de. Komo suru nga Allah maxa. Duna bono, duna bono. Tongo. Laqqe nge ben kin kongo duna bono ke duna bono. Xa har kelen ki komo nga Allah maxa. Wallahi. Mumini ni ngono, iw kanna Allah yi. Allah ganno di dema. Yara Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. أفمن كان مؤمنا, yal sere be gi ɲa mumini ɲay. Tawhidi nga maxa. كمن كان فاسقا. Kendo sere ɲa mana sere be gi ɲa fasiki. Fasiki ni kebe ga Allah soxini, a ga baka Allah ɲamer tampini noxo. Allah yi metri, Allah ti manne. لا يستوون, kullante ɲerono. Mumini ɲani ke yaw kanna Allah yi. A digamu, a gollu, Al hala su a du korosi i na maxa ro harame noxo. Ke xa na fasik ɲa haju su te, ke be ga gemme a ke ɲi me bana fasikin pay ke ya. Hara ga na tanta haramun ti yande. Mais a ni yaxun te xa na harame ke debari. A ke ni yaxun ɲa te ke be ga gemme a bana a na debari. Idan, kula wo ɲa kono Alla noxu ba. Abadan Alla yime ti manne. La yastawun, kula nta ɲerono Alla noxu. I laga nta ɲerono Alla noxu axini. Silamini ɲa no xaya. O ga na sere su fasika xuntu. O maxa do Alla n kanana ke ɲerono. Kuɲindi moxo. Doroye be o ga n xawa tangandini Alla kom sere ko ma ke me doroye tanganda ken. Amana mata fotande. Ono do kono ke loxoye saxa kamma mallasa, a ga yillene bakka ke ŋa Alla n kute golle. Ke baranta. Kota sagana sage bakki Alla n kute golluku, doroye be a gadi ɲogede kumay, o na saga kinnay. Dina ndo kunda da kini. Parce que o do loxoto manne, parce que Alla n kutana ɲa. Ma kefe. Sasa da Alla n kute laxe soxone, pour ko ga fete loxoye saxa kamma. Mani da. O gadi kuma doroye be a ga da ga n patanta, o na sage doroye n kinnay. Alla ga na haqqil sire ɲoŋo da. Tafsiri ŋutu. Alla ti manne subhanahu wa ta'ala. Amma alladhina amanu. Alla yime faga ku fini filli fasaranta ayu ku filli be gari. Soro ku be ga tongondi. A do ku be ni gene fasiqini ŋa ga ti lante ɲerono. A fa yi fasaranta ku ayu filli a sasa. A fa bani su xallen kinnanga. Ala hala ngene moxo be. Amma alladhina amanu, ku be ni ga tongondindi. Wa amilu salihati, do gollu suru ɲa debari. Gelle Alla n beti gollunga. Nan daga taxo i do Alla ko mon na xa haqqun xa tangande. Fukuna ken xa krosia de. Maxa ɲa bana ŋa Alla bata ta xando Alla ko mon na xa haqqu be ga nan tantu andu tangan ko. Ken xa na Alla n kute golle ɲa yo. Hara ga na ɲa kafiri ɲa. Sefendu do silaminin kunde. Kafiri ni ku yimme ke. Maxa kafiri toro ta kafiri ɲani. Parce que kille mu ɲandan kenga de. Nanti kafiri ɲani ta na toro, an na lixi. Non. Silama kun sariya ma ko. An ga ri ken debari su, a kite jikku buru wa kun kita ɲimmey. Mais xa dina monon ko yanga de axi. Sakke tamme silami. La ilaha illallah walla xa wa ke laxe. Killen tamma xa ken. Aha, Alla ti, mu'minini ngana ku be ni ga gede gollu surun debari. Falahum jannatul ma'wa. Kafu meye ŋa aljannan kani ɲani danga, meɲi noqu ŋa aljannan kani, meɲi ra ŋa aljannan kani. Ku ɲa ɲani kundanga. Nuzula, non na yanqaraya bima a kitete fo ɲa kanu ya'malun, i ge ɲi ga debarni. Bima kena sababiya ɲi. Ke aljannan ka be i ge di kitama ku aljannan kanu be ni ge ɲangi danga. A sababu ɲa tabanne, betiye be inke Alla nga diri kamma nanti na debari. I ge di betiye ku debari, ke ɲa ɲa sababu nke Alla nga yampi maxandiro na aljanna xo. Kun betu ga fay ko gi kamma sasa de. Xaranŋen ne betiye ɲa yi. Sumpuncol ne betiye ɲa yi. Aywa, Alla betiye ɲa yi. Sefemeri salle do sume. Sefemeri jakkande. Sefemeri hiju. Axini. Kusuna Alla beti gollu ɲa yi. Yogo do fo yogo la ko dorananga. Xa fo yogo kenana wandanga. Xa sugana ko tankenda. Ah, ke taguma sisire fere. Non, taguma sisire fe. Taguma sire. Alla ga di nda xa tanga. Alla ti mannere subhanahu wa ta'ala. Soro be ni ga tongo nda di kuma xan kutongo. I ya ni ga golli ɲa gelle gollum fo surunga. I ga di gollum fo surunde bari Alla ti aljannan kani ŋi danga meɲi noqu ŋa aljannan kani ŋeni. Ken noqu ni yanqa noqu ya a ga kitete fo ɲa sababu ŋa i yimmeni ga ɲi debarni a ga fay ko Alla batiwu. Ken gelli mu'minin kuma xan kuto. Wa amma alladhina fasaqu, ku xa be ni ga fasiqaxu. Fa ma'wahumun nar, awa i xa meɲi noqu ni jahannaba ya. Sahih. Xo kuturu ngari meɲi aljanna i moxo be. Yagu duro. I na daga meɲi jahannaba noxo. Alla n kutana duru. A ga nga ta hara yagunte yen duna dumbire ke be o ga sasa. Alla ga nda xa tanga. Soro gena meɲi Alla n kute dingira. Soro filli di meɲi Alla haga i me tuxa. Alla n kute dingira n xane. Xala nta har me tirindi usa lima ŋere. Alla tara tirindi. Parce que o su wotu nongene dingira be. A ga an kendo kendi meɲi Alla n kute dingira ŋa. Fofo gana noqu sire ɲa ga, nta xa mula ndo kinga meɲi nongi yime. Surtout hana ga meɲi sapa bane misire noqu hana sigi me kara. Ah, Alla ga di daga taga. Alla ga do taga. Yege, finingi, finingi, les bantondi. Alla ga do tanga. Ala kulli hali, finingi, finingi, on ku misalu kono manne. Kuro haqilu kuna liya, ma haqilu na liya xini. Ma haqilu na liya. Haqilu nga mari su fo gebe an toxo a ɲaana bo, a ɲaana xo image ma ɲata bo, wore fe, tongo fe. Non, an kiru litiya siri mangiri wori xo a fay ke ɲaana ɲa xo ɲimiya. Allah gani na xatanga. Allah ganda legir moxo seɲa. Sasa, soro be ni ga fasixaw. I ga ɲi Allan kute gollun kamma, ya fatale me ɲi jahannaba. Kati mandan ke ɲere, awa, ku ɲi ke Allan kute golle kamma, ke ɲa fa ɲa sababu ngari yere. Awa, o ga ɲi ke yimme kamma. Ha? Wore ma gollen bono kuma. Allah ganto ku sedani yere. Amin. Kon Allah ganto ku sedani yere. Allah gana ke toxo gona kuma. Amin. Awa. Allah ti manne. كلما أرادوا أن يخرجوا, haqqati wo haqqati su, jahannaba lemmun ga na ɲa mulla, i na mbagu, منها, gelli jahannaba noxo, أعيدوا, i ni sagandi, فيها, jahannaba noxon ŋa. وقيل لهم, i na ti danŋa, ذوقوا عذاب النار. Xa temi gelle yimbe ɲangan xatanŋa, parce que hada an patanta. Hada an patanta. Ke kundu, mufassirunu ɲogoni ko ŋonanti, i ga na ɲi jahannaba ngeden noxo. I ti ni segeriya toujours, i wuyu kumu mande. May gelli goro haqqatu i ni sena tiga segene. I ni walla mi ga na sege ma jahannaba ngede ke laxende. Malaika nungono i ni sagandi ga yanqana xadi. Tanɲere sina ga yanqana. Yolo lo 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 maga dan. Jahannaba tingen. An na joppa xadi, a ga na xinta na gere xana sege yen joppa. An te décourager ni jamais. A sege ke sunu yimbe noxo ɲa. Sina haqqe be a ga segene, Allahu ala wa alam. Xa nan ko kite gede ke xane a da na ɲanqa ma ga njofe gede jahannaba ngede ke lesilinŋa tanɲere sina ga yanqana ba. Xa ga na ɲa xa da yanqana gilla xana sege yin sege xadi. An wori, jamais a ga décourager. Ke yangan xata anta. Ke yangan xata anta. Axin. Allah ganna toxo da kumpa. Allah ganna legere moxo sey. Awa Allah ti manne tafsiri ŋotu. Ku be ni gene fasiqini, Allah nkutano geni faren coxindindano geni, iya fay ko Allah na ti hakkun nan temi gelle yimbe ɲangan xatanŋa. الذي, a ke ɲa ni, كنتم, xa ga ɲi, به, ti ke yimbe kundu, تكذبون, xa ga da na kari na garandi. Aya fay ke gele gare gene ken ke labe ke ta xawano xongo. Ma kefe. Allah ganna ku tanga. Rusu be ni ga yere Allah ganni dallando kan. Allah ganna lemunon xoron. Wotunto Allah ganna saha ɲangi dan. Kayti mbol gumu Allah ganna kayti noni. Soro be ni golle ganti ma Allah ganna golle noni. Sere su haju ga ɲimme ŋo ko gante to Allah ga kenta, Allah ganna girindi girindi moxo sere ŋa. Tuwaxu murana Allah ganna tuwaxu ɲangi danŋa. Allah ganna legere moxo sere ŋa. Awa axini suma xaso ŋa faytelle koy bani an toxo. Wallahi. Mala golle ŋari. Xorondoro xoto ku tammu legere be ga toxo ma ke koy bani be ga toxo harsa. Fo be ga da mpiri malla wara gana. Yaw. Maxa décourager de. Surtout ku bitu lagaru kundu. Ku bitu lagaru, Allah kan horande nge bene ku bitu lagaru wa. Mana nasoron kannu hora baka jahannaba roye. Sere be ɲi, be ga ɲi gan xawaran lo jahannaba. Aya mpana xaso ku tammu lagaru ɲa kundu. Sefini yampa maxa, ɲiro jahannaba, yampa maxa, anta xaro jahannaba. Allah ganna ko si yampa maxa. Xorna duro ko to seyen kempa. Yaw, onti tinanna Allah boto ko kati ga Allah bat moxo be. Parce que soro kuntu bana moxo. Xa an xa yimi seye ke xempanke. Maxa be xilaw. Ken ken de bari. Kati ken ŋa wuro so ken ŋa na gara sikki an ke hakke ya salini. Nke lanti ken danga ken xanda gari arkandu fili ne sali. C'est tout. Lanti Allah bata xa moxo ke. Mais ko arkandu fili maxa na xeyde. Ko wande na mangal jannan kama. Allah ganna na wondi. Amin. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى. Annabi mogidi fasiqini ku tamundi. Allan kutano ku. Gelli yangan xata tinken ŋa دون العذاب الأكبر. Kati fo xore ngari. O ma gere ga duna du yangan xata tusoro ga kongo. Parce que o ga na ti yangan xata. Soni kan xanne ke karama o kilun tele lahara xalle ɲaraga. Lahara xalle. Axinu. Duna du ɲangan xata wo fa Allah fa ko ŋodangare. Ati Allah nkutano ini temundindini ya fana. Duna du ɲangan xata ŋa saro yangan xata xore ngari. Duna du ɲangan xata nxa diga men fo depe fofo fede. Duna du tampin tampini ɲa. Yo, yimbente da ke mbatte ŋa. Non. Duna dun tampin tampini. Tampiyu be mi ga daga lo haliki mposo noxon de. Ke ɲa toxo na maxa gel duna dun ɲangan xata. A bara, a ga nta problème xore noxon, a ga nta, wala xa koso noxo, a ga nta koso noxo, a xibaru xoro ano, xibaru xoro nto ga kebe to fo burenta. Fo burun fo xoronde. Ke ɲa toxo na halikiye, a ya toxo duna dun ɲangan xata. Allah ga no tangay. La'allahum, ke ɲangan xata mana mbet fotana. Allah taman, la'allahum finta kundunga yarji'un. Allah nkute fini kubeni gi na sage bakay. Allah ga nda xa dema. Sere ɲime na ɲa hakilanta nan du korosi. An betiye ŋa na lampu hakkatini be, problème xore ga nan kita. A na ta, an ga ɲini betiye ga lampu. Voilà, dugu nan kuto. Voilà. A ɲimme an du korosini ke. A ɲimme an du korosini ke. Allah dungen kama kan duna ke mon su soro ndanga. Duna muma ke gira danga maxa su. A, axi. An duna dun xalle ŋa soro maxa. Allah ga na duna sorondo maxa. Na la hara xa sorondi. Tafsiri ŋotu. Allah ti, wa man adlam, annabi koni ganto ɲonŋunta. Mimman dhukira bi ayati rabbi. Gelli sere kebe i gede simmandi mi gede waju takamanŋa yunŋa. Thumma a'rada anha, sagadi karankoy baka ayu kuy. Ayu ngadi kebe muru maxa. A di karankoyey. A di ɲaxo i ma mugu. A di ɲaxo i ma fama, a na ɲa da famar mugu. Aye ngadi kebe ɲongo ndelle muru maxa. Hara golle ngana kiɲante debarni. Sefe ke fay gadi. Kena moxo le sama de. Har kelen gi a gebe ŋudu. Inta ayu kudu muro maxa nanto maxa garunko. Hawra na ayu ɲama ke ko. O fiti ke garunko no illa man rahima, ma ganta Allah kum sulu ku nganta gare ko. Ha, kemme tana, kemme tana. Ibe suga do ke ga safara pelo ga tangu ta kam. Allah ga no tanga. Inna, Allah tarinka. Allah tinke Allah subhanahu wa ta'ala minal mujrimin. Gelli golli buru ɲangano kude. Muntaqimun. Tambutu gandi nana ninke Allah gelli golli burun kamma. Sahih. Muntaqimun. Tambutu gandi ndara ninga. Bawoni. Kitabu ɲalli, faru ɲalli, annabi ɲimulli nanti Allah nkute fini ini toxono. Annabi ɲimun do xe faru ndaga falle. Tuwana surunda tuwaxun xe bakki maxa. I wa digamunu ta annabi ɲimmun digamunŋa. I wa digamunu ti Allah gadi fini beri o kamma nanto na debari, i xawtini o na debari. I kabande ɲana ti Allah gati kube ni kabanto ɲano maxa o maxi debari, i xaw kin kono. Xa har kelenki soro ɲampini dunŋa, i ga fini karankoyni ku digamu. Kembiranga na ro jahannaba keta are. Finta Allah de. Finta Allah. Allah kende ko de. A di farun xayi. A di, ewa, tuwaxu ɲa foya na a xeyendi soro yogo, kulla ga tongon kongo danga. Kesu kamma a ga ɲimme ana da ɲonkillungu mbatten. La haranga na ro jahannaba maxa sere jelgi de. A ɲimme ana andu jelgi. Allah gani nda xa tanga. Tafsiri ŋutu. Allah ti, "Walaqad atayna Musa alkitaba." Anne bor kitabin kini Musa. Tawrata ɲa ɲanka Nabillahi Musa ma. Masha Allah. Fala takun, annabi nga kebe konan xada, annan maxaɲa, fi miryatin, sikka noxonŋa, min liqa'ihi, gelli Qur'ane kuttenge malle maxuyenŋa. Sahih. Wa ja'alnahu, Qur'ana ke wode ɲamanne, hudan, kandeya, li bani Israil, Israil gankondanŋa. Hawu ke Allah sagandini katu Qur'ani. Wa ja'alnahu, o da kitabe ke ɲa, hudan, kande kitabe ya, li bani Israil, Israil gankondanŋa. Hawu ngana ra sagani kati karon pilliya. Kiyana hawu nga a sagene kunu ko ga ɲana xotono haqqetini ɲogon. Anna ke korosi na hawu ngumu maxa. Sado bulure ke nga fina falle fonne, a ga tanda nga, "Fala takun fi miryatin min liqa'ihi." Ame hawa fayra xadi. Min liqa'ihi, yogoni daga iti manne, Allah ti annabi anna maxa ɲa sikkan noxo. Anna maxa ɲa sikkan noxo nga gelli Musa gemmalle maxo, ngando Musa rini me gemmalle maxo. Parce que hawu nga sagana katu karon billi keta. Mannati min liqa'ihi, gelli Qur'ane ke kutte nga fana ngori kenya Qur'ana da. Qur'ane ke adi yanke njoppa. Xa maxa kanu Qur'ane kutten su yankana maxa ya. Hawu na sage katu Qur'ane. Ku tafsir ni su angani ko isuru ɲayi. Xa an ga da hawun kin cagare xentu ta. Alhamdulillah, an tafsirin sirene. Amma ga ɲa ta anta hawun daga xentu. Kenya burene. Minhu gelle fihi a noxo bihi tay. On ta xatu fogen. Ke daga moxo, xorondoro xoto kena loxo keta. C'est fini. O gana kun bogo digamu kono ko, o gana hawunu ko daga xentu. Fonne, fonne, anda dalla. Alhamdulillah, lemunu ku worni tuwaxu sire kita. Parce que i daga moxo ke ndama ko ngere. I daga moxo ɲam poso ku kanan ko daga moxo. No, alhamdulillah, i si tuwaxu xulle, fo gebe i tuwaxu ke a bucce na xa, an ga ni xottu kudi ya hala ke korosi, an ga ɲi tuwaxu ke a xulle ɲani maxa. No. Parce que i mu kuma fo bure ɲa xara. Sere be ga na fo bure n xara, lan fo sere n xa xara. Al xalibu ke ɲani an ga ma ta so tuwaxu nga ɲaxamina maxa. Xa alhamdulillah, soro be ni ga di joppa fo xulle n bana daga na ta. Alhamdulillah, Allah ne ma ŋiyo xa de. I xa na kento Allah daga. Yo. Soro ku xa be ni, o ku xa be ni ga di fo bure n xara, bikin peto xa alhala yogo, ken kite daga moxoni ɲanta. Fo kuna ken pa mo de. An ga na tuwaxu laga moxo be an kinni kundu ɲayi. Ken kota dango diga mo no to xara moxoni ko o duwa ngani danga. O nti langana, o nti tuwambalaxu kono, subhanallah. O nta fofo kongi danga fo bure geni. Ku be ni ga fati, o duwa ngani danga har kelenki, nanta Allah ga na yampo di maxa. Parce que di tuwaxu laga, i ragandi moxo ɲa, i di kini i gede fa moxo be ya. Satu, har ere ni ngana bogi maxa, i len duwa ngani danga xadi. Ke daga moxo adin ke maxa. Yo, xoto sefe ngoro sere be na an kimbe ga bire ke noxo. Way. An ke na soron terinka, an ma soron terinka ɲille ɲana alxarase bonondindana. A ko nta digame ne ko nan kenda. Yo, o nta ne ko nan kenda. Allah ga na haqqil senya. Tafsiri ŋutu. Allah ti subhanahu wa ta'ala: وجعلنا منهم أئمة. O ɲaŋundindi gelli Israel gankonŋa. Kananko, yimmanko, يهدون, i ga kandini, بأمرنا, ti n ke Allah ɲamariyen ŋa. Musa soro, soro be ni gi noxon ŋa, ke haqqatinde yimmanko xoro ɲa kini ya, i telenŋon tongini. Ken telenŋoye xa i kande ti Allah ɲamare ɲa. Allah ga di ɲamari kebe da bagandi ya. Har ke lenka a xa ngana ɲa kundu a ɲana soro na xa ŋa gelli sere wurginte ɲa yi. Wallahi. An da Allah n kute fini toxono ŋa. Telenŋon taxuye ɲaŋanda ŋa jikku. A xa ɲana sere wurginto ŋa, ŋa ko fo sunoxo. Ke ga ɲaŋanda ŋa jikku ta, an xa wo xa moxo ke ta, إلا من رحم. Allah ga na haqqil seɲa ŋo da. Allah ti manne subhanahu wa ta'ala, يهدون بأمرنا. I ga kandene ti n ke Allah subhanahu wa ta'ala ɲa amari ŋa, ŋa kube ni kine. لما صبروا. Ndi ɲa yimmanko kambre. لما, biranbe, صبروا, i ga muɲi. Wallahi. Soninko ɲimme ti, awa, an ga da, an ta xoron kita mangana tide muɲi. Tangari tide muɲi, an na xoron kita. Sande pa ga dar moxo be kita. Ala kulli hali, drogoto, kisundo drogote ɲa batte ŋa. Manna ɲa sere nga drogoto no. Ku soro kundu. Allah ti, biranbe i ga muɲi. Fini ngedi kita do dina batte. Tampin tampini. Mantoran tampini. Kembire yani tafallen ke Allah ndi ɲa yimmanko. I ga kandene ti n ke Allah ɲamariyen ŋa. Soro kuttun xa kande di batte ŋa. Axine har ke lenki kundu wani. Drogoto Allah n fini ŋa. Tampi, maxa ti seren tanke loxono. Maxa ti seren tinke kana. Seren tinke diga mburu. Non, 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 ke tongoni ke. A ga mu tongan ken tuwana, tongono koyi. Keyindu, i koŋi annabi ɲimmundaŋa. Loxondindu, i di ɲa Allah faruŋa. Fare alayhi salatu wasalam xa su di kenke mugu. Faru kuttunŋo ganti to annabi ɲimme ke ko kenke famu. Loxe su di saxey. Ay mi sare de be de bagandiya. Ya, loxe dangini key. Allah ga na legere moxo sire ɲa. Arna kise tange ɲoŋo da. Aha, ku soro wacca, i di loxo do Allah n xibaru mbatte ŋa, i sabari, i muɲi. Kembere Allah da i ɲa yimmanko. Har ke lenki, ken ga na ɲa su an xa ɲani yimmanke ya. وكانوا بآياتنا, i ti n ke Allah ayu ku ya, يوقنون, i ga dan xana kuntiya. Ku ayu kundu kefe to Qur'ane ayu. Kunu gelle Tawrata ŋa ayu ɲayi. A do gelle ayatu kawniya ke, ken kene do gelle kembere. Bawone kembere Qur'ane mari. Qur'ane mari kembere. Allah ti ge Tawrata ke kini de. I ga tongondi tey biranbe. I ga muɲi, i ga sabari. I ɲa ti n ke Allah ayu ku ya dan xana kuntan soro ɲani ya. Ke ɲani i ga tongondi nan muɲi nan sabari gelli kamma. Kembere Qur'ane mari. Fo kona ku famu wala axi. Fo kona ku famu ta Allah dungen kama Qur'ane kene wono yimme maxa ya. Allah ga na wono danga. Allah ga na Qur'ane na wono danga. Allah ti manne, subhanahu wa ta'ala, إن ربك, anne ban kaman fayde, ana Allah yi, هو يفصل بينهم, a ya na kita na ŋa soro me na xa يوم القيامة, la har kota ŋa, فيما كانوا فيه يختلفون, kebe ge ɲi ga me soxine. Ay. Kebe ge ɲi ga me soxine. Al Yahudunu gelli Musa kiye, alayhi salatu wassalam. Soro ɲani no ŋa i ga bara, i ma tongondi, amana mpeti Yahudi ni su tongondi. Soro ɲani no ŋa i ga tongondi, soro ɲani no i ga ma tongondi. Isa xari kundu ɲa alayhi salatu wassalam. Isa xa kiye ke ɲa moxo bani yani wana sar ni sufe a ga tongondi ti Isa yi. Foni ɲan tongondi, foni nakari. Annabi alayhi salatu wassalam, ke ɲa moxo bani yani. Arabe ncufe nan tongondi, annabi au contraire, a da Arabu ɲogoni, anti no koy sonno mun tallan kawa kata annabi fo buruku. A da Arabu ɲi ɲogoni ɲi sirka hun kamma ya. Farindi tampille ke do sinon siki suɲa, gelli faran na ko yedo annabi ɲimma ko yeno ko. Mais a daga ni to xa kamma xadi. Xandun xota ko sufen ba. Fo yogo la ɲana ngan xannen xoto ni na kamma dalilu gantono. Kira sere su kita. Angal wor min ŋu xoto ke kamma mene, mais im dalilu xulli tana xa kininga. Hakila ke wutu. Xa birambe fi xullu ngari keta, kebe anga kamma a kini, an xana xawna ke lampundu keta, surtout dalilin danke ma ko fana ngogodi duwangi kebe ko sallen falle. Allah ganna le gari moxo sere. Arna kisi tanke ɲogon. Tayyib, tafsiri ŋotu. Allah ti yere subhanahu wa ta'ala an kamanga kitina kebe ge ɲime soxinay. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم. Annabi yalama bange, an ken xa soro kudanga fana ba. Kam anga ba de, أهلكنا, o ga da halkinde ɲa من قبلهم riyen kane. Nda yimmuto gabe halki riyen kane. Wallahi. من القرون gelli yimmutonunga. يمشون, i kumpa ga terene, an coro kufa ga terene, في مساكنهم, kun cara halkinto taxu dingiro ɲayi. Wallahi. Ke mo sedan kawafiya. I xana ya waju tukunga, parce que i ga terene dingiro beniya. Annabi ɲinge be ya di faru nandang, i soro nandangi, Allah ga di i soro halki kun dingiroy. Sasa Allah ti manni. Kun noquni Lutini dingiro kuya, ado kumme tanne do Salihuni do Hudini, i dingiro kuya. I faga terene gel kun dingiro ya. إن في ذلك, awte ke moxo لآيات kawafi gore. Wallahi لآيات kun gel kawafini. أفلا يسمعون. Yala an xasoro kunta terinkiri na tarixun terindi. I na tarixun terinka. I na tuwanon terindi. I na tuwanon terinka. Axini. Birambe keta terinke ngama ɲano nga famuyen terni. Terinke ngama ɲa famuyen terni. Sabariyen ngama ɲa famuyen terni. Manna munya kusunari. Ha? An ga war doxo ke gobo lenki, fo gabe ya no lenki, xaranŋun do ɲani me famuyen manke. Keni bunte mi ya diga me ɲayi. A to soron fo gabe wono, i xara de, me xi ma fami. I xara de, i ma fami. Ke ŋure ni yoxo to ku geni ku yoxo tun ciru ɲayi. Xa xandaro misal ni noxonta, ɲaxe ɲani i ga maka xosono. I wite litu moxo, me karmanŋo tournante tuwanu telukunu. Wala. Axini, o gana doroxoto, o go lebunu ku sirondini, o ga telle fonne, fonne, o ga telle fonne, fonne. Anda dalla, o do wuccini, o do mundo kismoro ŋarini. Kembere tuwaxu xore wo sebetini Soninkara. A, mige da Allah tiga. Wallahi, mige da Allah tiga. Axi tuwaxu nganta noqu be tuwan balaxu ɲanno. Ay. Dina ganta noqu su dina mbali dunkaxu ɲanno ŋa. Xorna Allah ɲaga, Allah ganno tanga tuwan balaxu. Allah ganna tuwaxu mun nafante ɲogola. Allah ganna dinan sebeto sondo. Sasa Allah ti manne, subhanahu wa ta'ala, xanta fayine xanan terinke kitunga do ayunga. أولم يروا, keti annabi an soro ko harsa ima fayindi, mima wori ta hakkile ŋalleya. أنا, nantinke Allah subhanahu wa ta'ala, نسوق الماء. O yana jike futunu. Na yanqandi. إلى الأرض الجرز. Kata ɲiɲe kawantenga. Sahih. Keni nke Allah subhanahu wa ta'ala golle ɲayi. Na kamme ɲanqandi gelli kammunga kati ɲiɲen. الجرز ɲiɲe kawante. فنخرج به. Ta falle wona bogundinde ɲa. Ti kan ɲanqante ke ya زرعا soxan fo. Ma funti fo. Keni Allah kawa fiɲe. Kamme ngana yanqa ɲiɲen xawa bire. Kembere funti fo lay bakay. تأكل منه أنعامهم. I kuɲimeni neman tamponi nga yigene baka ken funti foya. وأنفسهم. Ari kuɲime jati ke ya. Ba ngana fo lo ɲiɲe ngura ngana boga ngana yiga. Amana mpay kamme ke yanqa ɲande kende bari. أفلا يبصرون. Yarinti ya ko muɲi na Allah kawa fini ngari warinde moxo be gam patanda ni wari. Axi kawa fini ngana ri i famuwa. Anna talla fo gafantanga dinan kara. An na talla fo baganta ŋa kutobu be ga ba kamma. Haqilanton tele kunduwa. Toujours i ga sabarini Alla da. I ma dabar sere dande. Non. Alla ndi n kabante dabarini. Alla ndi ɲamari ŋa dabarini. Kiyanta. I kalmanto. Namugu. Inta dungene Alla n kutana xasu da ŋa, ŋa Alla n kute gollu dabarini. Tuwanun telle kunduwa, haqilanton telle kunduwa, dina gumun telle kunduwa. Alla ga na no wondo ma. Xa ɲaxe ŋa i fibre ŋa ɲana dingira ŋa ma wa an kanga. An kan ɲime noxo. An na ɲa xo ɲaxe nta fo, an xa yaxe ŋa. Ha? Kinni fi yaxi silamaxu ma ken ko, dina ma ken ko. Xorondoro ko tuna me fam kun kamma ke tare. Fi yogo woti leminaxu ɲa, leminaxu ɲa tonŋo. Mais leminaxu ŋucce ɲogo wono ŋa, ma a gollu ɲogo wono ŋa, a ga na kiɲe ke ŋa. Sefe ya nanti no, ke lanti ɲana. Xa fofo an ke ŋa ɲime jibininta. An na junubun kita de, an ken ka gume. Gelle golbure ŋa ɲana an ka ɲa sana junubun kita. Alla ga ni ndaga tanga. Tafsirin ŋutu, Alla ti, "ويقولون متى هذا الفتح؟" Sahih. Annabi, ku be ni i ga da wulliyen nakari. Alla n kutana xoro ku, gelli nakariyen tirindinden karanda. I witini annabi Nuhu, ke kite xa ɲana kambire. Hage to ga na kara kite xore ɲa ɲana kallen palle o gilliya. Ke ɲana kambire, "إن كنتم صادقين." Gellandan cayi be ni ŋa ɲa tonko ŋa na te ke digame konne. Ke ɲana kambire xay. Yaw, ke ɲana kambire xay. قل, Alla ti annabi an na ti, "يوم الفتح." Kiti xoren kota. Kiti xoren ga ɲana kota be. "لا ينفع الذين كفروا." Anta soro nafana, soro be ni a ga da ɲi ge kafira ko manenti nafana. "إيمانهم", i ken kotan tongondinden ti nafana. Ha. An bire kafira ko ɲa kamma. Alla n kute finin kamma. Ken kotari, ken kota ginari an tangu tongondi sasa ni finin ŋara an tongondi. Ko fana ke go dangi jama ɲogo fana ke. I ga ti kun tongondi same baraɲan sasa Alla do gollen pama no ilan katu duna. Ken ɲimme me ya fa ya maxa. Alla ti ken kota, kiti xore ɲan kota. "لا ينفع الذين كفروا إيمانهم." Anta soro nafana. Ku be na a ga da ɲi i ga bire kafira ko ɲa noxo, i ken kotan tongondinden ti nafana. Nanti ken kota ba i na tongondindi. Ken tongondi nan xosi nafa, ma ga di kisi jahannaba ken ti nafa. Maxandu toro. An ga na tongondi en diga mun ko andu ko xafu. Parce que dingira feti nonga. "ولا هم ينظرون", awa, ke xa tallan jawondinde ɲa. Alla ti ndari sami baranga inta harta kinniya. C'est fini, directement i di tar jahannaba. "ينظرون", inta harta kinniya. Parce que i bire Alla n kute golle ɲa kamma axini. Alla ga ni ndaga tanga. Alla n kute gollu. Haqilanton ni koyni me ya kudina du tangiya. Harangante kebe tu an na soron tirindi kutana ɲankaranga tuwaxu, an nan du tangay. Bawoni Alla n kute ya nga debar noxu su, an da naxase ya kina ɲimme. An da famu, amma famu, an da tuwa, amma tuwo, an da naxase kiɲa ɲimme, an da junubu xa kita. An na bone ɲaritin digamen fo de, an da jamuritin noxu su. Sakati jeni yenke. Alla ga ni ndaga tanga. Tafsiri ŋutu. Alla ti manne subhanahu wa ta'ala, inta harta kinniya sami baranga i di tele jahannaba directement. "فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون." "فأعرض", annabi an karan koyi digan xaxa cunga. Annabi ɲimme fatanga mene, wa, aywa, korton dana ɲana nga mene, ntu waxe ɲane, xaya xente ya, ntani kiya sugana ɲani mene, Alla ti an nan karan koyi kun digan konginto. Ma tanga kun jabini, andi digamun faraxunu me. Yo, "فأعرض عنهم", an kara ke koyi me manan bayi, kudo digamu beni gi konwa, ma tangi jabini kenga. I toxono suke dango lembatenga, "وانتظر", an nan taxu, an nan terinke. Nti Alla ngarni hali kebe saxi kamma. Sahih. "إنهم", andi kun xawarde, "منتظرون", i xana taxano ɲari, i kun xata ɲan xawna haliki. I kun xa faga a ɲa terinka ta halike en xenna ɲa kamma. Allahu akbar. I kun ŋa annabi ɲimme terinka na, parce que a duwa ɲa annabi ɲimme, annabi ɲimme fi. A warna haliki wo. Xa Alla ti annabi an nan taxu haliki en ngarni kita. Awa Alla di haliki xaya, Alla ganto ko haliki. Har kelen ke axina Alla ko musuru. Alla ko musuru. An na doroxoto an ni nafa. Alla ganti nafana, an ni toxono. An torana maxa jofiya. Har kelen ko digamen ni ke ya da axini. Xa doroxoto ke ya de. Allan koma suru. Xa na duro xoto xa tora suna maxa jofiya. Au contraire, an nan xawa ni nafaya. Gella Alla ga nta nafa kinniya, Alla ga nta nafa ɲani danga. An na ɲa ti Alla an tora bani na maxa jofiya. Ke na ɲime ranga sécurité ŋa de. An ɲime xeerin fa ke yimme. Xa ken palle an tora ŋa na jofe. A ga ma gabo a ga soro nan ke ɲime maxa. Alla ga no tanga. Alla ga na legari moxo sere ɲa. Na kiso tanga ɲa na. Suratu Sajada a ɲemere xe ɲa fay. Sora be ga batta Suratul Ahzab. Jama xoron pin kon nen cora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gelle bayi kata mimu harfu 12. I da ke sora xiri Suratul Ahzab, jama xoro meɲi nton fin kon nen cora. Le, bawoni mushriki Arabu yanda jamande bari. Nan kefi. I do gelli Xatafana dunkonu. I do Bani Qurayza. A do Arabu nkutunga, ɲaxatinto, a do Yahudini nkutunga, i su jamo jamo ɲanda meɲi nanti fukku i di kittun xa kini me. Annabi di sayibini ŋa ɲi Xandaxun soxonde, Xandaxun ni, Salman Farsi a ra yi ɲoguwani. Fari alayhi salatu wassalam, ya, a ke ŋa ra yagir ko nanti ku ŋa ɲi gajan Salman Farsi, al Farsi, Farsi ganke ɲani. Farin cayi be ɲani radiyallahu anhu. O muradu batna Allah ken kisa ke noxo. Comme diga me li moxo ɲani. A ya ra yi ni ke nanti na Xandaxun soxo Medina falle, parce que ku ŋa ɲi gajanŋu ŋa ganni. A kene sara xore ɲayi. I ɲi telle na xolu xore, kun xore, xole gumba, sande pa xanu ŋa dala. Fo juppi juppi ala kulli hali, ku xanne. Na xole in soxo do debe mbatte ŋa kudo sigumu ɲani gira rinde na xanu xole kene xo kembri nda xanu, haxala yi moxo burnu. Ke ɲa toxo na Xandaq. A ya a ra yi ni ke. Faren di sayi bidinga gar ke kota, faren ŋa a ra a ra yi ke wutu. I ro ke ɲa soxonde ŋa Medina falle. I ro ken kumme ya soxonde ɲi, i ro ke ɲa soxonde ɲi, i ro ke ɲa soxonde. Ta falle ku Arabu kundu Quraysi ganko ŋi noxo. Xatafan ganko ŋono. Bani Qurayza Yahudi ni ɲani. I no. I yanda jamanga ben kaf me na laydu nin kini me ni kittun kini nanti farindi sayibe di ŋa na ken golle ŋa na ina su sugutar ɲama. Ina su halki. Silabi bane maxa toxo ɲe ɲaxen kan, parce que torango bo. Ande ke ŋani ya bure wori. Ke yani xoso sora ke xiri, jama xoro meɲi en pinko ŋen cora. Xa kota malingo. Ama lingi maxa. Allah andi halki a kota. Allah ganto ko halki. Aywa, wonna ga worni a xisan kane fonne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabi. Sahih. Allah da annabi xirati, ya annabi. Ittaqillah. Keno Allah. O ma gero ga ke digame ko toujours. Nanti he kati kan Allah ya ma nan peti fobure. Comme o kudu gol ɲalle ma ko ti fibre li kille ɲa. Soni kan xanne. An ga kati kan Allah ta. Bon, parce que an bono ni na maxa ya. Voilà. Golli sire ɲani, kelima sire ɲani, ko o ku gar gol ɲalle ma ko moxo ke be a moxo mbeti kundu ɲa. A ko ɲa fobure duwati. Fobure ga ɲi ke annabi Allah me ɲa annabi xilli nanti he annabi ɲimme ke kano Allah. Amana mbita annabi ɲi Allah kutana yayi. Sere be xa gana ke ko ŋa a famu a nanti a fagi mulla da ni ŋa juna kuru na maxaro kute fini noxo. Xa o kunu famu no manne. An ga ti nanga nan kana Allah ya, an ni ŋari mende Allah kute golle kam. Ma kefe. Kundu fe axini. Kundu fe. Xorna to ma famu ni me fono fonne. Hara gana ɲa gero xanne noxo ɲa. Xorna duro ko to na famu me maxa. Sere ŋa sere nda kati kana Allah ya, o maxa famu nanti ana xa ŋa ya dan jelegi ya, a da ŋara Allah kute golle wa kamma, no kundu feti. Xa, ano kuma ke ɲangal halaya. Allah ganna famu do. Annabi kana Allah, wala tuti'il kafirin, kafir ni muri foni maxa bati di batte. Wal munafiqin, ado nafiqini. Angari nafiqin mugu suwan islami ni kono ko ɲa. Kafirin ken kafiri ɲa. Ken do islami ni to fofo xa Abu Jahali moxo. A ti annabi nta mulla, nta ndina mulla, soro be ni ga da batte nta xa mulla, en plus na haga jangan, nta haga jangen toxono. C'est simple. An ga to surtout ke to xonne yan mo kefe. O sula ga jang keta. Ke ɲam posunta, ku be ni ga jama ke noxo. I wi sallini, i wi sumini xa Allah bun Ubay bun Salul di jama. I wi sallini, i wi sumini xa, i yani fere burunde barinti farindi sayibu kullu ku kama. Ke ya ra Alla ga ti, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Nafiqini ku de, jahannaba kota, har kafirni xa ya loni wure jahannaba noxo. No wari. Surtout an xa ɲi salli, an xa ɲi sumini. Xa an do kafirni me ɲi jahannaba, i kun ma salli, ma sumi. Xa a ɲa ni xa wure xadi. I xa wa an xa kama jahannaba noxo. Manne ke de bari, nafiqi ke ni jama ke noxo ɲa. Man ke ɲa ni, ma kiya ni, ma usta yi ɲi me an kontu. Parce que an jama ke noxo ɲa. Alla ga nda xa tanga. Alla ga na legere moxo sere ɲa. Arna kise tange ɲoŋoda. Awa Alla ti manne. Tafsiri ŋutu. إن الله كان عليما. Ma ke fe. Alla fayde Alla ɲa tuwana ɲa ti fofo ya حكيما. Kiti kuttana ɲa ti fofo xay. A tuwaxunten ŋa yi kebe ga ɲana kebe ga koŋini. A ga da fofo xa deberi to moxo su, a fo gamunten di ke ɲa moxo ana, a ga Alla ga deberi moxo kebe de, a gamunten di ke moxo yayi. واتبع ما يوحى إليك. Sahih. Annabi an nan beti do fo mbatte kebe gede wara kattanga. من ربك, nan ŋa ran kaman noxo. Axini xorna me famu. Qur'ana, Alla da konanta annabi nan beti da ya batte. Tuwano, xa beti do Qur'ana ya batte. Silamini, xa beti do Qur'ana ya batte. Muminini, xa beti do Qur'ana ya batte. Xa ma beti do fofo batte. Fa balla da xana lakke soxondi tonŋo feti. Qur'ana yani tonŋo ŋa, silamaxu ɲana tonŋo ŋa, sunna ɲana tonŋo ŋa, xoron beti do ke ya batte ŋa. Fi gebe wo maxa, bidantan fi gebe wo maxa, axi xoron doro to xorna me fam xorna kulla ke soxondi. Ama har dalla ken koy dangi den do kona xarangere. Jammuni kube o ga me doronte, o ga me loxonte, o da xibaren kona xarangere. Ɲime di jammu ke ko, o ku yille tani mamme, ara kan ke ga kebe tuwat. O jammunu ku yille yille ya. Xoron duro ko to xorna ke, o na tawhidi ɲa woto, na soro ku bana lema ko ɲa xalisi mena. Ha? O ku dorosini, dorosini nga ɲi Mali wacce, o jammuni ɲi Haydara no. O giri non, o giri Burkina, o jammu ɲamanne, Ouedraogo. O giri Mauritanie, o jammu ɲamanne, Traoré. Axinu to xoron duro ko to xoro maxa taxasinde ɲa ku kamma. Parce que o du wori di muskila ɲa kin dina ŋa. An ga ro ga sefene ke kamma. I ga ma muskila ke kiɲi dina so on sefena kamma. Xa i di problème ɲa ro dina noxo. A ga silami su an ga do wori problème ro dina noxo ti kille su diga ma kamma ya. Xoro maxa me doro to ke, xoro maxa me roxo to ke. Sere ɲi me jati ɲa fay. Mumini ɲani, Alla n kanana ɲani, axi wara da batte ŋa. Silama ngir kebe ko a wara da batte ŋa. Dina nde kiya ko dina gume ɲana a ɲime. Alla ga linda xa dema. Amin. Alla ga na legeri moxo sere. Amin. Arna kise tange ɲoŋoda. Amin, amin. Tafsiri ŋutu. Alla ti yere subhanahu wa ta'ala. Annabi an nan beti do fo ɲa batte kebe gere kattanga. Tuwano xa nan beti do Qur'an batte. من ربك, nan ŋa ran kamanno. إن الله كان بما تعملون خبيرا. Alla fayde fofo xa ga ɲi ga deberna yinginte ŋa yi. Tonŋo. Alla yinginte ŋa yi axini. Alla. Fofo an ga kona wa seda. Gella ga boga lakke ŋa ti futunde ya. A ke ŋoto kuntetu. Mangiri tawwa a ke ŋoto kuntetu. Wallahi. O si mana xa mumini ɲagana sanga kan Alla fo gana boga lakke ŋa futunde ɲagini fo buren xageni. Soron ga do konanda ŋa, na ti a xa yan pimma xa ma astaghfirullah, ma to na to fo bure ɲani. Ni si maslama ko ken kundu wata. Alla ga no o de may. Alla ga na legar mo se. وتوكل, annaba nan ŋa kile ncuro. على الله, Alla kama, nan ŋa kile Alla kama. وكفى بالله وكيلا, awo sete Alla ga sere gan xawni wakili Alla kama. Tonŋo. توكلوا على الله. Axi wakili Alla kama. Sakketi dina ke xibare. Fofo an ga ta na debarinta Alla xibare ɲayi. Maxa droite à gauche debari. Wakile ti Alla ita. An na debari ti Alla noxon xulle. An na debari ti Alla. A ga na fa Alla ga jawum be ɲana nda gele duna nan ga ta hula haray. Xoron duro ko to ke ŋa de axi. An ga na hara ga na roxo. Bisiki fofo ga nan se en campagne yi. Hara golle ke nda roxo ya. Golle be an ga do hara ga na roxo. Mais xalasiye la kamma. Ŋanniya sere la kamma. La har kota ŋa, mais an ŋa ɲini fo xore be su kempa. Alla ga dinda xa dema. Alla ga no gollon xalasini. Tafsiri ŋutu. Alla ti yere subhanahu wa ta'ala, ما جعل الله لرجل, Alla ma ɲoŋundindi sere su danŋa. من قلبين, gelli sondomu filli, في جوفه, a noxon ŋa. Nafiqini, a do mushriki Arabu ɲogoni, ti annabi sondomu filli a na noxon ŋa, a kilun ŋa haya, a kilun ŋa noxotana. A kilun ŋa soron ŋa, bo a kilun ŋa dingira tana xadi, kilu kuntu noxu bane. An ga ri ke ŋa ri sondomu filli yani, an ke diganda be mugu. So no julu ŋa ya xa ga na yanqa xa i famun sirin. Alla ti yere mannen. I ga da kebe ko gare ɲani. Alla ma deme na ɲoŋundindi. Sere bani noxo ŋa gelli sondomu filliya. No, sondom bani kuloti ke yani. Sondomu fillin sere noxo. وما جعل أزواجكم. Alla ma ɲoŋundindi xadi. اللائي yaxaru. تظاهرون yaxaru beni xa ga saxaran borini. منهن gelli ya أمهاتكم gelle xamani. Alla ma kun xa ɲa xamaniya. وما جعل أدعياءكم. Alla ma ɲoŋundinde ɲa xa xirindindu kuya, katta xa duya, أبناءكم, xarenmu ku bena hagi xilli katta xa duya. Na ɲi xarenmu fe, Alla ma ken xa ɲa hadanga ken ga xosna ɲana danga lemmey. Fini sikki. Woni korosi awa me batere. Xayi. وما جعل أزواجكم. Alla ma ɲoŋundinde xa yexi yaxaru ŋa اللائي, yaxaru ku bene تظاهرون xa ga saxaran borini منهن gelli أمهاتكم xamani fe. A ɲi jahili ganka xun ke ŋa. Kune yim poso. Arabu ɲa de barni i da ro silamaxu ke joŋa dunŋo fonne. Alla ma dunŋe ke ŋa de ken kam. Yigo nati yaqqen danŋa. Nge da mbora su, warandi moxo ɲa faga, mana yaxare ke warande ɲa faga ga kono, nke ge da mbora ndanga saxu su, aw ko nge di ma bora ndanga saxu. Ke kune yum foso, Alla ma dunŋe, ke ga dumene silamaxu noxo. Ke be ɲani ke, ke kabanti ɲani. A ɲaxare lanta ɲana ndanga saxe. Yaxare ya sikka ndanga ti yaxara xun place ɲa, saxe na saxe yayi. Saxe do fotana lanta bano na maxa atini. Xorono haqilu liti. Sasa Alla di ken kaba. Aha. Alla ti manni daga da batte. وما جعل أدعياءكم makembe. Alla ma ɲoŋundindi. Subhanahu wa ta'ala. Gelle xa xirindindu ku xa ya أبناءكم. Xarenmu ŋa ken ga xosna ɲana xa danga lemmuy. Xo Jaydi bun Muhammad, i ɲi Jaydi xilli kata annabi. Ke lanta xosini Jaydi ɲana annabi remme. Idan, ken xa na remme laga tabanni, na ɲa dudanŋa lemme. A ɲi duwa jahili ganka xun kiyen ŋa. Magaro ni silamaxu ke fana ŋun noxon xadi. Xa Alla da xa kaba. Sere na maxa sere ɲa dudanŋa lemme a lemme feti. Silamaxu mo dunŋe axi. Tirindindu ŋorni nanti bo. Ki kayitin xibare xa baye o ku ga sasa sere na sere ɲa soro lemmu ɲa dudanŋa remmu a remmu fe. O ga digame be ko ŋa digame fo de pe o ku lanta ken sirondini. Ayi. Tuwano ŋono ila o sirondini yu kono. Xa nke ma sirondi, nte sirondini xa. Sindi fini ɲa wala i ma wari. Parce que Alla faga ke kaba, kembere kayiti xa safande te. Na sere ɲa dudanŋa lemme a lemme fe. Kembere xa nan xiri kate bana. I xanta dossier ɲa nan dossier, fofo nte. Alla da ken kaba. An ken sim sasa na sere man dossier ɲa an xalle ŋa ke ɲa fo kabande. O kunte denne. Xorondro ko to axini. An ga hinne sere ŋa moxo moxo so, a dema te dema moxo be sere yangir ko. Xorondro to no kilu liti. Ngi ga kebe kono ken ni kiya. Ngol ɲanta ya, sere be gini tirindi kiya xa kono, parce que ngeti fini ku fam ke ɲa moxo. Parce que tirinde nge be li ken xa kama. Maxa ɲa dudanŋa remme. On kiya kono. Maxa ɲa duda remme. Gelli kebe a ga hawta ga ɲa, ken ke ɲa, an na istighfaru nde bari, an nan dorsa kat Alla, ken ke ne fo ɲoŋontiya, wala an sefene ken kama. Xa an ga mullan na la de bari ya maxa de bari. Maxa de bari. Silamaxu ma deni o kutuwa ko ŋon kiya kono. Alla ga na haqil sire ɲoŋo dana. Alla ga na legeri moxo sire ɲa. Awa Alla ti manne subhanahu wa ta'ala. Sasa ku fini sikki, o du fi bani to falle. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. O du ke ɲa to falle. Wala, mashallah. Ku fini sikki su, Alla da xatandi ma kebe gi su kamma nafi ɲa, na xatandindi ya. Fo be ga na xatandi ti mimu ŋa, ken ta ɲaana fo sahabante xadi. Mana a ga kebe xatanan tantono ŋa, kella taxarina ga ɲaana fo sahabante xadi. Aywa, kusu lanta ɲaana. Sere baane, sondomu fillanta ɲaana noxo baane. Xa yaxaru ku i lanta ɲaana xamaniya fillo. Sikkande ni mane nan remmen xiri katu duya, kinna xosa ɲa a lemme, a xa lanta ɲaana a lemme. Kenan xura. Alla ga nda xatanga. ذلكم قولكم. Ken xirindindi moxo. Na remme xiri katta duya. Man na xiri katta sere na ɲa remme fe. Ken na xayi menu digamu ɲa بأفواهكم. Xa ga ken kongo taxaraku. والله يقول الحق. Alla na tongon kono. Xa maxa i xiri kattiya, xa maxa i ɲa duda lemu, Alla na tonŋon kono. وهو يهدي السبيل, Alla na seren kandana tonŋon killen kamma. A xini o gori kebe famu tonŋon killen ŋo fagara kuna xada. Kengeni na lemme ke ɲa dudaŋa lemme, a na laxe soxondi. Hinne ya dema, dema de moxo sa Alla ga demana, ken ke nabure nga maxa dema. Sariya ma ken kaba. Mais xa, a ga xoto, xoto maxa ɲa duda lemme. Ku be ni ga dangi, tuwan bala kun kamma gana Alla ga na yampo di maxa. Ya Rabbi, Alla ga na yampo di maxa. Comme fofo ga dabari tuwan bala kun ɲa kamma, sariya ke xadi, yampe nga ken kamma. Mais an ga da tu, an ga da ɲaxun taxa kamma, junubun pagarni ke a keta. E Alla ga na xusi yampo di su maxa. Alla ga na ligari moxo sere. Tafsiri ŋutu. Alla ti subhanahu wa ta'ala, ادعوهم, xa da lemmun xiri. لآبائهم، بمعنى إلى آبائهم, katti fabani. I fabani da, xa di xiri katti fabani. هو أقسط, ke ɲani gantaliŋonta, a yani gankuranta, a yani gallabanta, عند الله, Alla na kunŋa. Nanti kati remme, an na xiri katti fabe ke yimme. Ke yani fotiliŋonte ŋa Alla na ku, kebe ga tiliŋo Alla na ku, a na fotiliŋonte ŋa silamini no. A na fotiliŋonte ŋa, awa, soro tiliŋonton xa na ku. فإن لم تعلموا, Alla ti gella xa ga ma tuyi keta. آباءهم, i fabani. Xa do soro do me ɲi golley. Ma hadisu me ɲini betiye xo ke misire me kundu. Ma alhala su kamma keta. O nti fabeni tu i danŋa. فإخوانكم في الدين. Allahu akbar. Allahu akbar. Xa xini ɲani dina ke ke wo مواليكم. A da xa be salle mo ɲani, xa kapalle mo ɲani. Koni, Alla ni Alla yi. Qur'ana ndiga munu, a na ke wari. Sere ɲani a wo maxa misiri bane ŋa, debe bane ŋa, kafu bane noxo. O nta fabe tuda. Alla me ti gelle haganti fabe ni tu, xani yimme ni turi nan tan fabano ko. Est-ce que Alla da ke ɲa ko? Allahu akbar. Zay, Qur'ani ke, o gana siga kamma, ayu fili, ayu sikisu, a ɲi me tina peut-être ke Qur'ani ke ni Qur'ani tana xadi. Alla ma ken ko, parce que ndongo usuru war gelle ngir ko kunta, nsi mo suru famu. Na sere ntiri ndi ndon ko, an xa fabanu ko, kati fabanu fa, o Qur'an fabu tu, an ke mi tan fabu ko, an xa fabanu ko. Ku na fera tasho itirindi ndunga. Yo, o ɲaŋana konŋo sankuye ɲogo karandaŋa. O na kunno koni bogo mere. Sankuyen kara, kore menaŋa. Comme an kinta, an kin ki de flasre ɲa, kore menaŋa, an pabunu koy, ki ila orinti, tirindinde ndo murunden kara. Parce que ni mullen nan tuwa, wala xa an xanu mullan na duwa ko ngindaŋa, an nan pabu ko nginda direct, ken ke fete fotara. Xa sasa Alla ti o nti fabini yatu, ay medi bitelli fabay. Wala xo su wala hal ni moxontu, kun coro ɲogoni gano ŋa bitengi fabeniya. Xa ma xa yontono ma ngandan fabu ko. Non, awre no nta fabutu. O gante tu keta Alla ti manne. فإخوانكم في الدين, dina ke ga haxini ɲa, o da fabutu o ma fabutu o. Kintu fo bonondi no kuda a ka fo ke no ko. Kintu fo bonondi o da ka fo ke. Aywa dina ke o da su axi bani. Xo soro be ni ga saxen pabe. O axi ɲani. ومواليكم, a xa kapalla ma ɲani. Wallahi. O kapalla ma ɲani de. Loxe summa xa kite kesere. Ke loxe giro kuwa. Yaxuburu faye suna maxa tengey. Ke nga gillo kuwa. Non. Falle xalle su jaten ta kamma. Ay mi jati ke. Silami ɲani. Alla mbatana ɲani. O da sunu misidi bano kuwa. O da sunu xarallani kuwa. O axi ɲani dina ke noxo nga xo axi kebe. Anga mato, anga fabutu mando kebe ga saxe fabe. Anga kelle gana mo bani ke xaragana kundu ɲayi. Axi kini silamaxu ɲayi. Silamaxu ɲa telengonteni. Awa loxeye na magrama. A gana xara, a gana fotu, gelle almama na xun certini ngana meɲa, ala o ɲana do nga almamini. Almami ɲana ha. Almamini ɲani, parce que almami xa ma xun certini ndi meɲe, o nta falle korosini. Illa ma ganta kene tuwanon sefe ɲayi. Gilla gana ɲa fube almama na xo a garinti muskila nga jama ke naxa. Parce que o kori fabe ntu danga, bo, o su wala hala moxo ntu wa, bo, ake, bo, ke ga ɲana muskila kofo noxo ŋa su, parce que kofo mbire moxo ndanga su, ke la ɲana sababu na wasa ɲana almami, kudo o jama ke ga sankini. Fitna ngaro no jama noxo. Sertana be ga no ŋona kama ŋutu. Ken tuwanon cefe ɲa. Kudo sulhunda, i xara do ke a bate. Xa almama na xunda gante ɲa. Xo nanti jenire men xari antorona aljanna wala wono kufati sofo. Kuri diga ma le silintiya. Alla ko musire ɲani, A yi me ga ɲa Alla da batana ya, Alla wa ɲaana almami, Alla wa ɲaana Alla komo sere su ya, wulin xa ni. Hadamaren men jikku na yimme bane jikku ɲa. An faaba jikku na ɲa fotana ken na ya xalle. Xa an ken mpaaba gina alhala be man xare me ga ɲa ken alhala ya. Do manne. No silamaxun ken ciri yammo ken ko. Alla ga ni nda xa tanga. Yere Alla tiri nga Alla ti manne. O nti faaba ni tu. O wa xin ɲaani dina ke noxo. O kappallo mo ɲaani o na kafon cirondo dina xa. وليس عليكم جناح, junubun ta xa kamma. فيما أخطأتم به. Kebe xa ga na futundi xa ga na ko. I ta xa danga kamma sere xiri kata sere na ɲa renme fe. Xa ken di ɲi laqundo ken xirindi moxo dem. Xo i ga ɲi jeri xili kata annabi. A kota yogo an ken xoso futundi, an xosa xiri kata annabi ya. Futundi en kara fonte key. Alla te fonte key. Ken ga ɲa noxu su. Bon, a futunde ɲandi amma tew junubun tang. Xa nga na tew wasa axi junubun ŋa. Maxa ken debari. Alla ti manne سبحانه وتعالى. ولكن xa ganta. ما تعمدت قلوبكم. Kebe xa sondomu nga daraga na tew. Nanti i ken ko na har xumben, quatrième. An ken debari ɲaxandinde do na soro mamandi ke ya danga. وكان الله غفورا رحيما. Tongo. Alla ɲa xafarina na ɲa hinna na ɲani. Xa ganta serebe. An ga da ko tewunde ɲa kamma junubu nanga ke ɲayi. Xa an ga na ko futunde ɲa junubu ntanga ke ŋa. Parce que ke ŋa futundiya. An na yille futunde kere ganna suru nanti yampi maxa futundiya. وكان الله, aye ɲi legarunga. Ati Alla ɲa غفورا xafarina رحيما hinna na ɲani. Alla ga na ko si hinno ya. Yere Alla ti xafarindana ɲaniya. Awa xafarindini ni sere maxa sere be ga na futundi. رحيما hinnana ɲani Alla ya سبحانه وتعالى. Aya hinnene sere be ga dura saga baka foburen kongindenga xo kebe o ga ɲa konga sasa. Kembira awa hinnene. A gini xoro xandoro ko to hinne mey. Alla ke hinno de. Xoro yeme duru na hinne mey. Alla do dema de. Xoro xa yeme duru na me dema. Alla ga ni nda xasu dema. النبي أولى بالمؤمنين. صحيح. Annabi ya ɲa gampatanta tu muminini kuya من أنفسهم. Nan xoto gelli muminini kuyi menwa. Ke mana na mani. النبي أولى, annabi ya do kisiyen nan patanta, بالمؤمنين, tu muminini kuya. Nan kisi baka loxoye, baka katundu do toɲongun tampini, annabi ya do ken kisiye nan patanta nan xota hakum muminu kutuwa. النبي أولى بالمؤمنين, annabi yan patanta, nan kande ti digamen konnenga, nan xoto tum, من أنفسهم, nan xoto mumini ku yimenwa. A ga na yi dingira be, a ya digamun no ga terinkene, o ga terinkana. A ya digamun nan dangini kani, parce que annabi ɲimme ɲani, xoro ma daga kani. Gella ga na ɲa fi ganta ɲana toɲongunde ya gefe, tora ga da batenga. Ken tora na o ku kite de, ken ɲan patanta, nan xoto tora ke gede annabi kita. Kawa fi duro. Parce que important ɲana kenga. Annabi ɲimme ɲana kenga. Xoron duro xoto a ke xorona ku famu siri. Idan, xo fare عليه الصلاة والسلام, a do sahibi nga ken moxo nge bentangi. Xisa gumu nga kongo, Abubakar ya do fare nga ɲi giden noxo nga. Sama kengere kiɲi ma ɲonta, ɲanto, xandu nga dabana. Ma kemme tana. Awa, a da kita xa, a da moxondi annabi ya. A to gollen xasiro a ga ɲi kiya, amma xa annabi ken kita, a ga ɲi ke kita sebo, a an posa ga annabi ken kita. Ke moxo a toxon awla. Xa an ke ɲimme na ndu tangana nan xoto annabi ya. An ɲimme na annabi ɲimme nga la ke fororo, ke tawoy xota ga tili jahadu nga an ke na soxo kani. Ha? An ga ta moxo sere mpeti kundu nga adin. Allah ga ni nda xa dema. Allah ga na legere moxo sere. Tafsiri ŋotu. Allah ti أمهاتهم وأزواجه. Nake ti mane. وأزواجه. Annabi kagumu. A yexi yaxaru. أمهاتهم, mumininin caxini yani. Sahih. Ke xawre na manne. Sere nga na ɲaŋa nga saxe, Allah nta wutu. Mana Allah nta ke ɲaxare yexini. Annabi yaxaru, muminini o mani yani. Kiyana o gatini o yummuna Aisha, yummuna kada wa kada, kiyana o gi kongo. Idan o mani yani. Awre yani annabi gana fati yaxaru kubena a gedi yexi a geni toxo birenga anta telle sere gi wutu ke haqati. Sere xa mi wutu. Sere mi wutu. Annabi yaxaru a ga ri toxo. Surtout Aisha ken bucce ɲani. Ken lo ken xane. Xa sere ma wutu. Sere nti wutu o mani yani. Allah nda kaba. Ken khususiya ɲa faren da alayhi salatu wasalam. Xa sere kuttu ɲaxaru. Kulla wutini ke. Tayibu. Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. Wa ulul arham. Sumpu dunkonu. Ba'duhum yogoni awla bi ba'd. I yan patanta ti yogoni ya xeyen ken karanga fi kitabillahi. Allah kitaben di. Sahih. Ke kelema kundu a yanda farenŋe da a xa xubero, lansar gankondo muhajir gankon naxa. Ke ya yanda kemburxa. Allah na Allah yi. Fare ya ga daga Medina. A ga giri Makka. A do jama nga daga i kunta Medina moxotu. Muku duru. Kembire yan xotono. Kendi ɲi Medina nko be ni ga tongoni ta annabiya. Kene annabi yimme arayinya, a ga da wori kofo nga sebetini moxo be, jama nga serono moxo be. A da soro be ni giri Makka. A da bane sudo fo a ɲa me danga axi ku be ni giri Medina nko. An ken do katina ɲa me da axi, an xa do katina me ɲa danga, xo axi bane mo, saxi bane lemme do fa bane lemu. Faren di i su koy me ke ɲanga hala. Ku do bire kina na wi xama. Ki a xa ko kunu di tanga. A daga, a daga, a daga ma hari. Sere nga na kara gellu ku axini bane na banen xe. Bane na banen xe. A na ɲi nte bogore xe. Fare nga a xa ko beri na xa ken bana sigiri me xe. Ken continue silama ko ke fana ngunga. Mais ma ke aye garini. Allah da ken kutu. Ken bire sembe ndi silami nga xa wacci di sembe kita jamanga bo. Allah ti manne. A ti tafsiri ŋutu daga do aye mbattenga. Wa ulul arhami sumpu dunkoniya ba'duhum yogoniya. Awla in patanta bi ba'di ti yogoniya fi kitabillah Allah kitaben ke nga xeyen karanga minal mu'minin. Gelle mu'minin nga wal muhajirin do kubeni nga fargo. Wallahi. Gelle ke fare de jaman kafume. Ata sasa a xa ko kela sebetin no nga harsa. Ken ke lanta bakano parce que xasunu silamini ɲayi. Mais xa xeyen taxa sebetina xa me naxa. Xeyen taxa sebetina xa me naxa. Ar kutu. Illa an taf'alu, maganta toujours xa ga ɲangondinde ɲana. Ila awliyaikum, kata haran kun soro ma'rufa, xala xeerinde barni danga harsa. Yo, xa xeye ke ken noxu nga kuti. Xa hinne ndo demande ko fana ko ko mo be kila ɲana har xumbene. Kana dhalika fil kitabi mastura. Ke ɲa gelle Allah kitabe ɲa sefe fo ɲani nanti. Sere be do sere be ga bogu dingira bane xeye ɲana ku ɲana xanga. Xa silama ko ke a ko ke silami su do silami naxa. Ken na suwana xa. Ke a xa ko Allah ga no dema soro gonde. Amin. Amin. Allah ga ni daga su dema. Amin. Amin. Tafsiri ŋutu. Allah ti, wa idha akhadna minan nabiyyin, birampin ko annabi o ga lagandindi gelle annabi ɲimmu maxa. Mithaqahum, i layiduni. Annabi ɲimmu, Allah da layidu ɲa wutu bakima. Sahih. Wa minka, adan ke nga annabi. Kafu no mukhatabu ɲa. Annabi ya fayki. Wa min Nuhi, ulul azmi ni kuy kargi ya toxoni mbagarini yere. A do gelli Nuhu, alayhi salatu wassalam. Wa Ibrahim, a do Ibrahim, wa Musa, wa Isa, a do Musa, a do Isa. I ni kuwa xilli ulul azmi. Fi xote dunkonu kite soro. Fi xote dunkonu kite yemmu. Ke ɲa fay ku soro kargi. Annabi, Nuha, Ibrahim, Musa, Isa. Kuwani gatini ulul azmi. Sasa Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. Nda layidu ɲa raga annabi ɲimmu kusuma. Kena ɲa takhsisu do dore ya kusoro karge dag. Nanti manne wa Isa bin Maryam do Isa ya Maryam lenyi gogen. Wa akhadna minhum mithaqa. O lagandindi bakki maxa, layidu ɲa ghaliza a barakate gen. Layidu xoto xote. I ni ke ɲa xilli mithaq. Sage, ghaliza li na ɲa daga na'atun xadi. Yogoni xawa ghaliza ke ɲan tawkidi nga mithaqa daga xadi. Na ɲi la xotondini. Layidu ɲani, layidu ke a xoto xote gene nawtu kusoro maxa. Annabi dan ke ɲimme. Nanti manne. Li yas'ala sadiqina an sidqihim. Mi gari na tongon ton tirindi bakki tongon taxu nga kube ga tongondindi, mi gari tirindi bakki tongondi nga la hala nga la har kota. Kebe anga tongondi tay, anga gol ɲan le ma ko moxo be. Mi gari ku tirindi la har kota. Wa adda, kendangi fala ma gamundindi nan taxundindi. للكافرين, kafirin danŋa, عذابا, yangan xatay, أليما, mamantegen. Tonŋo. Kafiraxu ma ɲa a kini. Yangan xata a mamantegeni. Kafiraxu, Alla nta mullo ga ɲaana kafirini. A ma dungi ko mondangi ga ɲaana kafirini de. Xa harsa kafirini fini ɲaana. Kiyana ngana daga aqidan follaqe, ma tawhidin follaqe. Nanti Allah subhanahu wa ta'ala fi dantanto no ŋi ga ɲaana Allah mere noxo ŋa na ɲa Allah yiminta mulla xa sagi yo ɲaana. Ken ni maniya? Ko kafiraxu kebe gori ko sasa. Allah nta mulla i ko mo ŋa ɲaana kafirini bani. Fillandi. Ko jeniye be ga ɲaana ɲaana. Est-ce que Allah na mulla on jeniya? Allah nta mulla xa har ko mena ɲaaniya. Na me haqqu mbonondi, na me toro. Har ko mena wa ɲaana manta ɲaana. Ay ɲaana. Xa est-ce que a linŋa Allah danŋa? Anta linŋa Allah danŋa. Kufa ɲaana ɲa ɲa kan kama inti linŋa Allah danŋa. Allah nta mulla. Allah do kaba bakiya. Xoron durkuto a kini, xorni laqqe soxondi. Be sugadu, a ɲimme, a ɲimme tu. An ga fube kamma ga ta do kille, a ɲimme na durkuto, an na se fonne fonne, an na dalan toxono bana. Allah gal ɲaxa jama. Tafsiri ŋotu. Allah ti yere subhanahu wa ta'ala, يا أيها الذين آمنوا, xa kumbe ga tonŋondi. اذكروا نعمة الله عليكم. Sahih. Xa simme do Allah nema be ngadi ɲaxa kamma. إذ جاءتكم, birambe a gari katta xaya. جنود, kuran kittu. فأرسلنا عليهم, min xayindindi kama, ريحا, fankenga wo جنود a do kuran kitte, لم تروها, hakumma kengari. Hakumma kengari. Sora ke yimmen noxunga, o gadi sora ke fube gadi sigi gadi xiri Ahzabu, aya mana mpagarni sasa. Rona kata famu jawe. Soro ku i halki moxon pay kiya. Allah faga di jonga i halki moxo ɲa ko fana. Yahudu nun do musrika Arabu. A do sartani do sartani nga kuɲandi kittun kafume nanti na farendi saybinin su sugu tar ɲama. Silami bani maxa toxo ɲe ɲaxen kamina su halki. Ay. Allah ti manne. Hakumbe ga tonŋondinde xanan simme dun ke Allah nema jaxa nema xore yoga fay ngir jaxa kam. Birambe kurungari katta xaya. Nda xayinde ɲangi kamma halkiye danga riha fanke ɲay. Fankan dundu xore ɲa lagar girindi. Wo junuda do kuran kitte ti fanke ke do malaikan nu ɲalli, malaikan nu nga soron kamma ni halki. Allah di halki. Ke Allah ti لم تروها, xa kuran kitte ke xa kumma ke ngari. Malaikan nu ɲani. Jaxa jaxa kena Allah nema. Ken palla kota. A ɲi xotono farendi sabini maxa de. A ɲi xotona kota. Xalla nda ku jamoraga ni muri follaga na bonondi ni halki halkindi moxo be. Allah gi halkini. وكان الله, Allah ɲa kunga subhanahu wa ta'ala, بما, to fofo, تعملون, xaga debarni, بصيرا, Allah ya xe ɲani. Awa xaga fofo debarni kiye no Allah ya xe ɲani. Allah di halki. Ke ɲa kambire. Ke halkiye kundu a ɲa kambire. Allah ti, إذ جاءوكم, birambe i jamangiri katta haya. من فوقكم, jama xore gira xa kamma, i ga sikki dingira be. Wutu nda ɲani, o ku xanni. Xo tuwale nga karaba, ma gide nga karaba ne be, segenda. Hey. Xa farendi saybini nga dingira ke be, jama xoro xore. Jamo kube ni gede fera bure laga na, awa, i kittun kini me a kamma. Jama xore giri danga ti kamu kamu. Xo giden banga fonne kengi kun kamma. Ay. ومن أسفل منكم, jama xore tana wi xa wure xare katu wure dum bang. Farendi saybini na xane. Jama xore kamu banga. Fo xore wure dunga. Farendi saybini nga iye na xane. Allahu akbar. Wona Allah teringa. وإذ زاغت الأبصار. Ke ŋa xetiyani, ya xo ngari nan jixi jaxa nan dumbu. Kanuye ɲa keta. وبلغت القلوب, sondo mulli nan kiɲa الحناجر, xorungurubon noxunga. Xaxanta xumaxa. وتظنون بالله الظنونا. Ken noxu, xa da jigindun jigite Allah yi. Xa da simmawun cimmate Allah yi. Zannu jikke. Xa da jigindu gebu jigite Allah yi. Xa da simmawu gebu simmate Allah yi. Allahu akbar. Yere kundu ken dingira ɲani. Allah ti keno ko iraga tananga wa balagatil qulubul hanajir. Tuwano nti bimana tinkoye ɲani sondo mulle i tinko nan bogu to xori ngurbanga dubani. Sangana kanu a ɲonkin cegen kammu ɲayi. Xa xanta xo moxo de, antini sondomu faga baka dubane. Ay. Ken noqu, muminini ŋa, i nafiqini ŋa, i kanu, i kanu. Mi ga simme buru ncimana ta Allah ya, ma do jikki buru ŋa, mi ga jikki buru ŋutu kata Allah ya. I mi jikken cirondi kata Allah ino ŋa. Allahu akbar. Ona tere nge digamu boy ko. Hunalika ken noqu ya, ubtuliyal mu'minun, i da muminini njaribi. I di jaribi, jaribe ni manne, kedun tan fini ke walle. Kedun tan fi ke be gi noxo sasa, xonno ngedi gore katiya. I di jaribi, wa zulzilu, i saralle, kenu yen saralle ngeni zilzala, saralle be su xempa shadida, a xote geni. Kenu yen fo gore ɲa ɲanki kamma. Saralle yen fo gore ɲa ɲanki kamma kota. Wa idh yaqulu al munafiqun, haqqati kebe nafiqini ngatini, walladhina fi qulubihim maradun. Ado kubeni wattengi sondomu ŋa. Nafaxaxu ŋatte, ado sikka, a i ti manne, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ha, Allahu akbar. Diga mun komi. Nafiqini konto nan muɲi. Mu'minu kullum fetu kude, ona aye ke korosi. Ati wa idh yaqulu al munafiqun. Xa anna yille falle fonne. Noqu be a ga ti, hunalika btuliyal mu'min, ayi kebe ga faleta. Hunalika btuliyal mu'min, i di mu'min ni kura ni jaribino. I ga na ti mu'min ni kunu nafiqi. Ado nafiqin tana i suruna no gonya. Hey, Qur'an diga mo no kunda. Wa zulzilu, i saralle. Zilzala saralle kebe shadida a xote geni. Keno ko kundu nafiqin ɲan saralle. Xa kube ni tawhidi nga ma i kilun ta xunto ngani. I wotu ma Allah ga da bogore ke ɲongo daga. O gana kara xa, o kara o fi ɲayi. Fam. O gana kara su, o kara o xibare ɲayi. Donc i kilun ta xunto yani. I kilun ta xunto yani. Ay. Wa idh yaqulu al munafiquna, birambe nafiqini ngatini, ken nafiqini kubane ya. Fana ngoro nafaxa ngo kebe geni. Ini jama ke no ko ɲayi. Walladhina fi qulubihim maradun, ado kube ni wattengi sondomu ŋa, nafaxa ŋatte. A, i kundiga mu koyi. I ti ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. I ti jaxa jaxa Allah ma o layidi wuti xanne su kamma de. A di fare ŋa ganta merse ndo nene kamma Allah do goto norti ki karranga. Ke dingira wajja. O tele mini yere. Xonnon fa ke o kamma. I jamange be ɲani. Fotana fa ke o wure. Kusu jama ɲan fungo ku jama. O ku fa ke i naxanen xa. Allah di fare ŋa i do marsa. I do nene ya norti karno kunga. Nafiqin ɲa digamu fayu. Allah ganta kuɲo ku digamu. Amin. Allah ganna legere mo senya. Aha, tafsiri ŋotu. I nafiqini ngir ke digame ko Allah terinka. Allah ti subhanahu wa ta'ala, wa idh qalat ta'ifa. Ke ɲa kanga xati annabi. Ke kanun tampi, birambe jama ga kite minhum. Gelli nafiqini ku jama. Ati ya ahla Yathriba, ya Medinanko, Yathriba Medina. Medina toxo ɲi Yathriba sado fare ngarini. Alayhi salatu wassalam, a yanda ɲa Medina. A yanda toxo ɲa Medina. A toxo ɲi Yathriba. Yahudi ni ɲanda xiri Yathriba. Yala. Ati ya sere kite gelli kuɲimme jama geni, nafiqini ku jamanno. I ga mulla nasoro nde kurasani baka gajangenga. I ti ya gelli Medinanko. La muqama lakum. A, o ku gere golle ngari moxo be lenki. Place nta hama gere, farji'u. Xa sage katta xa kara gajangen ke xana anile. Ne ke wori na sere en kanundi. Nafiqini ɲa so fay kuri. Nafiqini ɲa digamu fay. I ga fare in jaman noxo. O ku gere wori moxo be lenki. O gana gaja lenki, gollen ti gemme. Sasa gajange be o gari xana anile. Allahu akbar. Farji'u, xa sage. I digamu ɲa fay. Wa yasta'dhinu fariqu, Allah ti ken kota annabi. Jamari na dunge mure ɲa minhum, gel nafiqini kuda annabi, i ga annabi dunge murini. I ga tini, yaquluna, i ga tini manne, inna buyutana, o kompo ŋa awra. N kompe lawrante ɲana, haybante ɲani, ŋa mulle nan daga sirondi. Allah terinka, Allah ti, wa ma hiya bi awra. Kompe ke lebunte de. In yuridun, i mu fofo le murutu ke digame konne ŋa illa firara, maganta wuriye ŋa fe. Ha. I na mulle na ŋurwa. An ga ti sere ŋa na bitte, filinŋi, filinŋi. Fi be lagate har ɲandi, an ke na sene ma kiɲa law ɲana. Hari na annabi ɲimmen dunŋe muri nanti nambante jahadunŋa. Kinno ga debe noxo ɲayi. Ma kefe. On kani ɲa o debe noxo ŋa, a, o ti xumene ma xumene falla. Wala koy riya, jahadunŋu duya. Aywa, ma koy fallanke. Yo, kimbira nagiri, an kingala hala ngam siro keta. Bo, an ga lagan tele, an na daga annabi wori. Nanti, a, o da mugu te xumbene, ma xumbene falla, anta, o tele jahadunŋa. A, xinke de, nka ke de, an kunduwa. Ey. Kinno o debe noxo ɲayi. Ko o gajambara nga usay. O gajambara, a tele minne. La hawla wala quwwata illa billah. Allah terenga inta fofo murno ganta manne. Firara, ma kempe. Firara. Ma ganta wuriye. Ina mulla na ŋuru ya annabi. Sasa wuriye ke anta fofo sirono. Wuru noxun dangi maxa. Awa nafexini ŋa talla labe, kubene geni nafexini. Kubene geni tawhidi ŋa a xa talla labe a kota. E an xini, filinŋi, filinŋa. I gina no soron kitana xaga me tunu. Xaga me tunu. Yaw. Kembere bana, a ɲimme hakkile ŋa ŋa, Allah soro sobo ntunu ken noxo ŋa. Soro be ni ga kalla digan kambanen kamma. O mbe kawrun ta kun karande. Mana tongon digan kambani konginten kamma i ga kalla. An ŋa kun soro tunu. An ŋa yogoni xatun tongo ke ila ken ke no ronde. Ma ga fini ŋa na xotota. Awta yi falle ragana. An ŋa kun soro xatunu. O ku kiye ke, o siren ni ke kiye yimme ya. O gante fare ndi sabe nin kiye. Ya akhi, illa man rahima. Allah, illa man rahima. Ken palle golle gela ɲoxotonde. Allah ganda no wondi. Aha, tafsiri ŋutu, Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. Walaw dukhilat alayhim. Annabi ganda garo yindinde ɲa ku nafexini kamma ken noxu. Min aqtariha, gelli debe ke tattun suya. Mandanga, ke noxo misali ɲa lagar ko yere. I kunga debe ke noxo. Allah ganda ga debe ke ɲa na yori. Kara o kara su ti kafirni ŋa i kunga debe ke noxo. Nanta kafirni ndi yori. Thumma su'ilu, sagidi nafexini ku tirindi al fitnata, fitnan golle ɲaŋundi ne ŋa la atawha, ɲirini kata fitna ŋa. Fitna na manere, bi mana ashirku. Ashirku billahi. Nonga, kusoro ina faxa ko ngal hala ɲa faga Allah ga bangani. Kafirni ngalli na gore katiya i ga dingira be mi ga debe be. Ta falle kafirni kudi tirindi. Wala ga ma hakku ɲimmene di tirindi. Nanti sere su, kafirni ku geni tirindi sere su. An ga dunŋe nanti annabi fete annabi ɲimme. An ta su ken da batte an ken kisini. Sere su ga na ti inti ken koŋo an ken kalla, a kota i ɲi wakile ni ga ke digame ko. I ɲi wakile ni ga ko nanti a, annabi fete annabi ɲimme, o kota su ken da batten xa. Fitna mpay kiya. I ɲi wakile ni ga ke kona kota. Allahu akbar. Awa nafaxa xunnu kundu har ke lenki. Fi gabe. I wisiro ni na maxa. Axini, an ga ni warantina kukun, mashallah, nan segero ncuri kamma. Xa ken ya do ga temar tingungure. A do banana tingu. Xaw gana kiɲe foronto tingu do xarale tingungure. Ha, ustaji. An ga yuguntunu nonga. Aywa, a islamaxu keke. Tawhidi ke kelman kamma. An gar kem fara ko tanyimiro golle subhana duma. Doroxoto ade. Fini be ni ta. I garo ma xaya, baxan xal mure ngari noxo. Allah kun xa korosini. Baxan xal mure lo maxa fini noxo nga. Ki, ko Ammar bun Yasir, golle be gar kita. Kafir ni ndaraga. I da loxo. Loxo be su xempa. I da ɲamari na annabi ɲimmen digamburu. Ara annabi digamburu. Alayhi salatu wassalam. Ta falle i di wara. I ta ngana digamburu so wangalla. An ga ma digamburu so wan karni. I xan i karni xa i ɲi loxono kembeya. Donc a da annabi digamburu da kille ngara yemme gara do ya xan jilli kata annabi. Alayhi salatu wassalam. A ti ke kende i ɲa kafiri. I haliki, i toxi yimme a ti jamu. A ti kafiri ɲandi raga ni moxo buru nanti mbi ganda digamburu, annabi nda digamburu. A ti ken ɲane ba a ti ken bana, a ti ken barani. A ti gelli Allah ganna ntanga, gelli kimme gana ɲa haro kummene, i ganta ninki a kasu, an ninka xadi. I gana nkisi en jongin ke inde ɲasu. Sagan ninka na kisi. Am golle ngari. Akini. Ku baxan xali muri noxuni wono. Xorna duro xoto. Fininŋe, fininŋe, o gana kun famo. A tungu na la golle kene wono yimme ma maxa. Annabi ni hinana ɲa de. Noxinte ɲani. Allah ga no xaɲa hinnano. Awa xirisu duwangana xadanga, Allah ganna xadallando kane. Lemunu, Allah ganni xorondi. Kati murano, Allah ganna kati nowondi. Golli murano ke ɲa moxo bana, Allah ganna golle nowondi. Wotunto, Allah ganna saha ɲangi daga. Ya Rabbi, Allah ganna saha ɲa wotunto daga. Allah ganna saha ɲa wotunto daga. Tafsiri ŋutu. Allah ti manne subhanahu wa ta'ala, وما تلبثوا بها. I ɲirini kati fitna ke, i me ɲi hari wucce wutu, karma ɲi dungena direct ni kafira ko sefen kono. إلا يسيرا, ma ganta wucci lamani neta, i da ga terinkene fini nga moxo be, ke wuccine ke noxonta, diga mana nga diga me ngalo lolo, kende ɲi kullo kafira ko noxo des. I wa kire na annabi ɲi mendi na ngara. Allah ganno kutanga. ولقد كانوا عاهدوا الله. Allah ti annabi, a da ɲi kun xande Allah layidu wuti. Sahih. من قبل, ke golleriyen kane. Nanti mane, لا يولون, i kunti i falle koyni الأدبار, wurano geni ya gelle xonne. الولوا falle koye ɲane. الأدبار, أدبار, xana fallu ɲa, duburon falle, الأدبار fallu ɲani ya gebe. Nan palle koy xonne nga nan daga. Ar ɲi de Allah layidu wuti nanti, i kunda layidu ŋuti do Allah na xangi do xonne gana me gemalle ma xoto gajange nga i kunta xa wurmu. Ar ɲi ke layidu ŋi do Allah na xa. Xa kesu kamma de, ke golle geni kiti su annabi i wa kire na Allah layidu ŋurja. Keni na faxa xun fo bure ɲayi. Keni gelli jambe xore fo bure ɲayi. Silama xun danga do silami danga. Allah gani daga tanga. Tafsiri ŋutu Allah ti manne, وكان عهد الله مسؤولا. Allah layidu ɲa tirindinde fo ɲande. A xanga layidu ŋutando Allah na xanga ma bagandi yaxe. Lahara kota Allah lan tirinde ya. Ken pati kun ke bande. Har lenki kunduwani. Nde layidu ŋutundo Allah na xa. Nde mi garun kongo de, xinta garna. Ta falle alli. Ande ke ngare debari, ande layidu ŋurja. Nde layidu ŋutundo Allah na xa. Ke gollu bure fulani ɲa kamma de. Ndi ɲa xo ɲa te riba ɲani, kiyani, kiyani. Ndi ɲa xo ɲa ta ko ɲa kamma. Xa a hante ala ke soxolenki. Axi, maxa sage katte, an ga na sage katte su ande layidu ŋurja. Ke ɲangan xata, tuwano de ke nan nan sangati dina ɲa, an nan sangati Allah kitabe, an nan sangati Allah sariya, an nan sangati silamaxu. Allah gari nda xatanga. Sasa Allah ti manne subhanahu wa ta'ala. Layidu ngani kebe tirindindi fo ɲan Allah layidu nga. قل لن ينفعكم الفرار. Annabi a ko an nan ti wuriyen ta xana fana lenki. إن فررتم, har handa wurwa. من الموت, gelle kallenga. Wuriyen ta fo sirono. أو القتل, ma karinde. Kalle ado karinde. الموت kalle ɲani, kalle kebe rokutunte nga yimme su kamma. Ke ɲa toxon الموت. القتل kendi na seren kariya. Yo, na kari. I sunu kalle ɲa, xa ke bane kalle ɲa jofeta, Allah kalle. Ke bane ke ida kariya. Ay. وإذا, ken ko ngala, ke ɲande? Ille falle fone. قل لن ينفعكم الفرار, wuriyen ta xana fana, إن فررتم, gelle xanda wuru, من الموت, gelle kalle nga, أو القتل, ma karinden. وإذا, ken kunga. لا تمتعون, a xanta daxallen maxunu. Xa wuriyen palle, إلا قليلا, ma ganta wuccinne. Nki Allah ngali kiye ngarne kataxaya. Yo. Axini, sonun ko ɲima xalle, o, kenke no sonun kan xanne ɲa. I ga tini an ŋuru kalle, ando Azrail gam. Awren toujours an ŋuru do ke na ma kara, daga do kan ko sille kala xadi. Ma kefe. Iyo. Xa fana ke nisi modo Azrail xibaren ko de. Azrail. Iyo, fana ko danga a xibaren. Kuno diga mun no ko ɲayi. Xa Azrail fete kalle malika toxoy. An ga na farin kitabu sahanto bante ɲini no kusuy. Tuwano ne ken layidu ŋuto de, i to xuradi tanti ɲini kitabu sahante suy. A gebe anni ke ɲini kan kitabu, kitabu be no ge ɲi xaranŋa no bangani ganni hara ko ci xaranŋe lo. Daqaiqul akhbar ni, Durratun Nasihina ni, anno ku toxoni safanto ɲini kuɲa Azrail, Azrail, al Khalid. Ha? Tayyib. Allah ganna haqqe seni wala. Tafsiri ŋutu Allah ti, قل, annaba ko an nan ti mani. من ذا الذي يعصمكم من الله. Sahih. Ko hani serenga Alla ga xa kisini gelli Alla yangan xatanga. Gelli Alla gana yangan xata ro kutu nanta yangan hakam. Ko han katta kitene gelli soronga Alla ga hakkun kisini ke yangan xata. A ga antano. Antano nga, Alla gana tanga. إن أراد بكم سوءا, gelli Alla gana foburelle murta haya. Yala sere la wa kitene gelli Allah tege fonu ga ga sika do ken janga ngata na xanga ba. Antono nga axi. Kona Allah ɲaga ta Allah ganto yanga ngata. Aw arada bikum rahma. Ma Allah gana lemurunde ɲa ti haya nema xore yankante. Kon kati sikando ken nema na xanga. Allahu akbar. Misalen kara ara ko ga ke jamane bita. An ke ngam kori yogo lan to kere an to amma golle kita. A ko su golle sire yogo kita. Est-ce que Allah ke madi golle kena? Ma an ke dumula na kayti kita. Aga wuce fala numu itadi kayti kita. Est-ce que Allah ke madi kayti kena ya? Parce que an tan kitte axini. Ana Allah kitte. Allah gano tanga. Xoro hasida ko na ma kiɲa ma ke degere. Nge maxa. Hasida ko na ma kiɲa ma ke degere. Pourquoi axi hinna nga axi ke? Ana to fibe ke dan kiɲi me girinde Afrique. A ɲi me woto kebe ga girindi no. Tampiye ndo tora ɲa. Ndi ke me yani ke ha girindi no. Ke me yani ke ha girindi. Yaxarun do re muɲana xa maxa. Saxen do fabe ɲana ko kunga xa ma moxo be. A gini ɲana maxa xa ga mulle na hinne. Nande ma kuru i dina nga sirono. I betiye nga sirono i maxa moxo be. An ga na ke simuta na ke toxo no nga. Xa o ku a fay ku yagu duro. Gol ɲankanga i ga na fa hunde barni antarni lere ngare an kundu amene a ke kuri ga ngolle muronin. Kayti nti maxa, kayti ke mene, wanda kayti ɲana mene, wala fo kayti fo ɲana maxa mene. La hawla wala quwwata. An ga ɲini, soni kalle mbanu ka fay kuri. Ma na ɲi debe bani ke soro. Wala na ɲi fa bini filimi. Ka bani joro. Yagu duro. Ari kimba ka sigo yo xorondro koto. Xorondro koto kono ya talla. A kinga da bonan ken nan coro. O sefe manan pake. O mar soro burun toron de. I wono, i gollu ɲani mamanto. Xa gana bono an kina to na tiga mbutte ke. An na warta Allah. Duro ko to ade an na kese. Nda warta Allah. Adin toro de, adi fo bure su debaringa. Kinda Allah wutu. Wallahi an na fa Allah ga kebe debarna. Allah wutu de. Ma ko sa wutu anga ko ngoy ntey de. No, ko sa wutu wa. Allah dungen kamma axi gelle duna ma lahara. An pini su sorono. Ala galbe kesere be gere ke golbure ɲanga de. A ala dungen kamma ayi me worni golbure kele garu ngari. Allah gani daga tanga. Tafsiri ŋutu, Allah ti manne: ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Sahih. Kembere Allah subhanahu wa ta'ala gana yangan katalliti. A gana fobure le muru ti Allah kutadum. Ilanta kitandinde ɲani i du danga من دون الله. Kengene Allah tana ɲa waliya i ga telli fini mbese. Nanta awa. Allah anti wo yangan katande, sasa wori katanga no dema. Yangan kata ke amma xari. A gana yiri no wona gemey. No, waliya wure ni kenya. Kintege fo sun tononga. ولا نصيرا, yangan kata li falle xa dema nan tana ka ton xorna o dema, yangan kata ke amma xa bonondindi wala xorna sagandi. Ken kan tononga. Allah ga no tanga, Allah yangan kata. Allah ga na legere moxo sey. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعاليت. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على